Duqv zorqv yie, mienh muoz yietc zungv haih longx hiuv aengx duqv buangh doic oc. Duqv zuiz oc, ninh maaih deix qiex mv nangc yaauc nor, da'yietv yie zorc dangh, da'yietv yie zorc dangh oc. Nor se, mangc gaax, mienh muoz duqv haiz qiex longx fai nor mbuox jienv oc. Yie mbuo i dauh juangc dorngx yiem naaiv haiz aqc dien oc, haiz aqc dien qiex la'haaix, nyungc ga'naaiv ninh cuotv daaih mv nangc yaauc, qiex la'haaix. Hnangv daaih ih zanc nor daaih, daaih yaauc mv bei. Bun laai gorngv waac zipv mienh muoz oc laai. Zorqv yie oc, gorqv-kaeqv yaac fih hnangv nyei zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz douc muoz. Laengz jiex nyei ih muonz orqc, zorqv yie bun taux mienh lunx orqc, mienh lunx nyei guanh. Haaix dauh zoux mienh lunx oc, ga'ndeic zatv mba'nziu bieqc daaih. Haaix dauh zoux mienh lunx mienh oc, zatv mba'nziu daaih jiu tong doic oc, jiu tong doic laengz jeiv nyei yiem ih muonz mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Laengz jeiv nyei gorqv-kaeqv mbuo maaih koi mienh lunx wuic yiem naaiv dienx taaih buo muonz orqc. Laengz jeiv nyei mbuo maaih ih muonz oc, 11 taux 13 nyeic hlaax orqc, 11 taux 13, 2024, mbuo bieqc daaih buangh doic, mbuo bieqc daaih juangc jienv koi yietc norm wuic yiem naaiv dienx taaih orqc. Hoc dauh gorngv, Laam gan Yesu mingh gorqv-kaeqv. Yie mbuo weic zuqc koi yiem naaiv dienx taaih nor, weic zuqc nor yie mbuo hiuv duqv wuov daaih fim fin-saeng ninh za'gengh mbenc Ging-Sou bun taux mienh lunx mienh longx haic. Liuz nor mienh lunx mienh za'gengh horpc zuqc duqv haiz duqv muangx nyungc. Maaih yietc dauh guangc ziangh hoc, guangc qaqv njiec qaqv mbenc daaih gengh longx nyei. Liuz nor zunh kuv fienx. Mv daan yiem naaiv wuic hnangv, bun yiem naaiv dienx taaih nyei wuic naaiv ninh mingh gauh jangv norm dorngx, bun norm dorngx duqv muangx duqv hiuv duqv haiz nyungc. Yie hiuv duqv wuov Ging-Sou nyei waac dongh daaih fim fin-saeng mbenc daaih nor za'gengh orn hnyouv taux mienh lunx nyei jauv. Liuz nor bangc norm ziangh hoc duqv mbuox taux wuov haaix dauh yaac zeiz gox lunx wuov deix, tov fungx bun mbuo mienh lunx mienh oc. Fungx bun mienh lunx mienh, weic zuqc mv deix norm mienh lunx mienh wuic se oix bun mbuo mienh lunx mienh mv zeiz gorngv daan yiem mv norm norm guoqv hnangv, bun norm guoqv duqv haiz. duqv hiuv duqv muangx haaix nyungc laah. Zeiz nyei nor mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv orqc, jiu-baang mienh lunx wuic laamc ganh Yesu mingh. Nor mienh muoz, meih mbuo bieqc daaih mv dungx la'kuqv oc. Yietc nyungc dongh mbuo oix zuqc juangc jienv zoux se chia sẻ oc, chia sẻ. Orqc, yiem naaiv Janx-Zei deic-bung waac ninh gorngv heuc chia sẻ, yiem Taiv deic wuov bung gorngv heuc share. Share naaic mienh waac fai Janx-Taiv waac? Janx-Taiv ninh gorngv heuc share, yiem Meiv Guoqv bung yaac fih hnangv nyei share. Haaix nor dauh dauh bieqc daaih dongh mbuo bieqc naaiv buangh doic yiem naaiv dienx taaih nor dongh mbuo bieqc daaih wuov deix orqc, tov share oc. Liuz aqv, lengc jeiv nyei gauh-kaeqv, aav dangh haaix dauh bieqc daaih liuz aeqv, juangc jienv share liuz aeqv, haaix dauh ih muonz oc, haaix dauh share duqv camv jiex yiem da'yietv dauh taux da'10 dauh, 10 dauh dongh share, chia sẻ camv jiex, mbuo maaih zingh nyeic bun dauh dauh oix duqv yietc deix lui gauh-kaeqv. Buatc yie mbuo zuqv i deix lui, maaih deix siqv, maaih deix setv mbuo mbuo deix, mbuo baeqc baeqc deix maeng maeng dien oc. Cuotv naaiv deix taaih nor buatc setv, qangx baeqc nor, tov zuiz. Liuz nor ndau wuov, aav dangh mienh lunx mienh bieqc wuic mv deix oc, bieqc wuic naaiv dienx taaih mienh lunx mienh dauh dauh duqv oc, dauh dauh duqv lui, dauh dauh duqv lui nyei. Hnangv nor dauh dauh, dauh dauh oix duqv lui, aav dangh maaih maanc jiu tong gorngv meih mbuo hnangv haaix nor zoux liuz meih mbuo ziouc duqv lui hnangv naaiv oc. Naaiv zoux duqv lui camv nyei oc, camv nyei, gengh camv nyei weic bun meih mbuo ziex dauh haih duqv oc. Lengc jeiv nyei yiem naaiv Janx-Zei deic-bung nyei mienh oc, haih duqv zipv naaiv deix lui oc. Hnangv naaiv nor, meih mbuo gong oix zuqc chia sẻ oc, chia sẻ yaac chia sẻ. Hnangv nor gauh-kaeqv lengc jeiv nyei mbuo oix bun ziangh hoc fin-saeng gorngv deix dien wuic buangh nyei waac oc. Mbuo gaengh duqv buatc fin-saeng nyei hmien nor, juix norm ziangh hoc bun nyunc sin fin-saeng, daaih fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mienh muoz ndaangc oc. Tov fin-saeng gorngv seix waac gaax, bieqc mv bieqc, fin-saeng gorngv gaax. Bieqc oc, fin-saeng gorngv. A'hneiv haih duqv buangh mienh muoz nor. Bieqc nyei oc, fin-saeng bieqc nyei, bieqc gorngv oc. Bieqc nyei oc. Haiz nyei saah? O, gengh benx kuv muonz bun mbuo. Ging-Sou gorngv norm-norm hnoi, norm-norm ziangh hoc Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo se benx longx nyei hnoi, mv maaih haaix norm hnoi benx waaic. Hnangv naaic ih muonz mbuo duqv daaih buangh mienh muoz doic yiem naaiv dienx taaih za'gengh benx ndau wuov longx haic nyei ziangh hoc bun mbuo. Yaac haiz hnyouv orn-lorqc nyei weic zuqc maaih buonc duqv juangc jienv taan Ziouv nyei waac bun taux dongh wuov haih duqv bieqc daaih muangx nyei mienh, liuz nqa'haav hingv aengx duqv juangc jienv muangx nyei mienh. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih naaiv nyungc qangx. Fin-saeng gorngv waac yie mbuo mv nangc haiz, mv baac cuotv wuov dienx taaih naaiv mienh haiz nyei. Fin-saeng, yie mbuo gorngv maaih mienh haiz nyei aeqv. Ninh nor se benx naaiv nyungc weic zuqc yie mbuo i dauh naaiv, yie mbuo i dauh naaiv yiem fatv haic nor gorngv waac nor, haiz mv duqv mingh haaix diuh jauv nyei aqv. Ninh mbuo, ninh nor jaax-sic naaiv haiz longc haiz aqc dien nyei. Mv baac se fin-saeng gorngv, yie buatc cuotv wuov dienx taaih mienh, mienh muoz yietc zungv duqv hiuv duqv haiz mi'aqv, se laengz zingh. Naaiv laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, duqv mbenc jienv ziangh hoc bieqc naaiv Iu-Mienh dienx taaih daaih yiem naaiv deix i buo muonz, 11, 12, 13 buo muonz mbuo oix daaih buangh doic yiem naaiv jiu-baang mienh lunx wuic laamc ganh Yesu mingh oc. Hnangv naaiv nor lengc jeiv nyei gorqv-kaeqv mbuo oix jiu tong deix dien bun taux mienh lunx duqv bieqc naaiv daaih wuov deix oc, haih duqv bieqc daaih juangc jienv. Mbuo hnangv nor haih oix maaih buonc duqv lui. Da'yietv oc, jangx jienv oc mienh muoz, se gorngv mienh lunx dauh dauh oc dongh bieqc daaih mangc dienx taaih yiem ih muonz oc, hnangv naaiv nor meih mbuo nqaapv fangx oc, zatv liuz nqaapv fangx gorngv, O, naaiv ih muonz yie mangc dienx taaih oc, dienx taaih yiem naaiv mienh lunx wuic, jiu-baang mienh lunx wuic laamc ganh Yesu mingh. Liuz dorh mingh bun meih mbuo nyei jiu-baang fin-saeng, hitv deix yie mbuo oix fungx lui bun meih mbuo oc. Dauh dauh oix duqv zipv lui. Fai da'nyeic nyungc oc, mienh lunx se gorngv meih mbuo zatv gan oc, weic zuqc naaiv dienx taaih naaiv bungx cuotv yiem YouTube caux Facebook. Se gorngv meih mbuo oc duqv zatv gan jienv Facebook fai zatv gan jienv YouTube fai, liuz aeqv, dorh mbuox mingh bun oc fin-saeng mangc gorngv, O, meih mbuo bun fin-saeng oc, jiu-baang nyei fin-saeng mangc gorngv, O, meih mbuo zatv gan jienv YouTube fai oc Facebook fai yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih, meih mbuo ziouc duqv lui hnangv naaiv oc. Lui nzueic gorx oc, jangx siqv nyei zuqv jienv m'jangc dorn zuqv jienv gengh nzueic nyei hnangv yie nor oc, nzueic gorx, m'sieqv dorn nor zuqv aengx gauh nzueic. Liuz aeqv, ka'bangc mbuo zuqv jienv nor, oix zuqc kungx kaaix deix oc. Mingh cuotv ga'nyiec mingh wuov lingh mingh fatv ngongh nor, dangv ngongh haih zunc nyei oc. Oix zuqc kungx kaaix deix oc. Ga'kaeqv nzueic nyei hnangv. Nzueic nyei lorqc, meih nzueic nyei. Mv baac mienh lunx mienh zuqv nor gauh nzueic meih camv nyei lorqc laah. Hnangv nor. Yie se lunx, mba'nziu se lunx nyei oc, 18 hnyangx. Nor mienh muoz oc, a'hneiv haic dongh mbuo duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv mienh lunx nyei, mienh lunx nyei wuic, lengc jeiv nyei hoc dauh gorngv laamx gan Yesu mingh. Liuz ga'kaeqv ih muonz lengc jeiv nyei mbuo yaac maaih yietc guanh mienh lunx mbenc jienv dorh mbuo buoqc zaangc caux jienv nyei. Bun ninh mbuo jiu tong ndaangc, mv gaengh dorh buoqc zaangc oc, bun ninh mbuo jiu tong ndaangc oc. Mangc deix dien ninh hmien, bun ninh mbuo gorngv deix dien wuic buangh yie waac ndaangc oc. Zorqv yie oc, zorqv yie oc, Sen caux Li caux jienv ninh mbuo nyei yietc zungv guanh zorqv yie oc. Gorngv waac nyei oc, gorngv waac. Hnangv naaiv nor a'hneiv haic oc, a'hneiv haic. Sen mbuo caux jienv Li, caux jienv ninh nyei guanh mbuo qiex cuotv naaiv tov zuiz oc, zuqc gaengh, zuqc dangh oc, da'yie bun mbuo qiex cuotv, qiex cuotv nyei, zuqc gaengh oc. Gorngv waac gaax cuotv oc, nzunc naaic, gorngv waac oc. Bun Sen norm guoqv, laengz zingh mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv bun qangx mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv dienx daaih. Ih hitv norm ziangh hoc mbuo duqv juangc jienv faaux sung ceng nyei Ziouv. Ziouv nyei waac fiev jienv gorngv yiem Singx Nzung 99, da'yietv mingh taux da'nyeic yiemc. Ziouv zoux hungh, oix zuqc bun maanc fingx sin zingx. Ninh yiem wuov deix i dauh ke^lu^mbim mbu'ndongx nyei mbeic, bun ndau-beih zuqc ndaanc dongz. Ziouv yiem Si^on zoux hlo, ninh zungv zoux gauh hlo jiex maanc fingx. Zeiz nyei, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh za'gengh hlo haic, yaac puix duqv lungh ndiev maanc mienh ceng. Ninh dongh zeix cuotv maanc muotc yaac zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Weic naaiv mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv, weic zuqc Ziouv hlo haic. Aamen. Ziouv tengx mbuo nyei Njoux Ziouv, yaac maiv ndau ziouc camv gorn-ndiev, ninh maiv ndau gorngv Ziouv jienv mingh. Ziouv nyei hnamv dauh dauh, ganh dauh dauh jienv Ziouv, Ziouv ceix fuqv bun mbuo duqv baengh orn. Daaih Ziouv gorn se bun Ziouv Yesu, ninh oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Mbuo gengh oix zuqc hnamv jaax hnamv Ziouv, longc nzengc hnyouv, longc qaqv heuc Haa^le^lu^yaa. Ceng Ziouv Yesu, Ziouv za'gengh hnamv mbuo, mbuo mienh muoz yietc zungv, maaih hnoi oix zuqc daux gaux. Ziouv cing nzauh zuqc bun mbuo hnyouv cing-nzengc, bun hnoi-hnoi maaih qaqv ceng Ziouv Yesu. Zuqc hnamv daaih, mbuo ganh tov mbuo longc Ziouv, maaih hnoi daaih Yesu. Ceng Ziouv Yesu, Ziouv za'gengh hnamv mbuo, tov mienh muoz yietc zungv hnoi-hnoi oix zuqc daux gaux. Bun mbuo hnyouv cing-nzengc, bun hnoi-hnoi maaih qaqv ceng Ziouv Yesu. Ceng Ziouv Yesu, Ziouv za'gengh hnamv mbuo, tov mienh muoz yietc zungv hnoi-hnoi oix zuqc daux gaux. Bun hnoi-hnoi, bun hnoi-hnoi maaih qaqv ceng, bun hnoi-hnoi, bun hnoi-hnoi maaih qaqv ceng Ziouv Yesu. Aamen. Laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv nyei waac fiev jienv gorngv, Yie se dongh mingh zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Ziouv aac, laengz zingh meih zoux jauv bun yie mbuo yangh. Yie mbuo yaac a'hneiv haic gan yie mbuo nyei Ziouv Yesu mingh. Yesu zoux yie nyei doic, yietc liuz ziangh jienv yie. Yie maiv zuqc nzauh hmuangx, dongh yie lamh gan ninh. Hnoi-hnoi yie lamh gan jienv Ziouv, dongh qiex baaux nzung ceng, maiv gunv lungh nyei mouc torngv bun hmuangx. Yie baamh gen nyei jauv, yie dingc hnyouv lamh gan jienv Ziouv. Aamen. Laengz zingh oc, Sen aac, laengz zingh, laengz zingh Sen caux jienv Li orqc, caux jienv meih mbuo guanh ih muonz duqv bieqc naaiv dienx taaih daaih dorh jienv yie mbuo yietc zungv duqv juangc jienv buoqc zaangc. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv oc, bun meih mbuo yietc zungv haih duqv zipv Tin-Hungh nyei en, duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Tin-Hungh ceix fuqv oc, Sen aac, Li aac. Sen aac, laengz zingh mbuo. Yie oix bun mbuo dauh dauh faaux mv deix jiex daaih mv ndaangc fatv deix gorngv deix mbuox bun yie mbuo hiuv duqv nyei fai? Yietc dauh faaux daaih gorngv deix mbuox, gorngv deix mbuox faaux oc. Laengz zingh fin-saeng bun qangx yie mbuo duqv bieqc daaih biux mengh mbuo ganh. Yie mbuo nqa'haav naaiv maaih deix jaa mingh gorx-youz nor, ninh mbuo mv haih gorngv mienh. Hnangv daaih yie mbuo yietc dauh gorngv duqv nyei oc. Yietc dauh gorngv dien bun fin faaux daaih bun deix hmien ngaengc deix. Laengz zingh mienh lunx mienh. Chào thăm mọi người, mình có thể giới thiệu tên bằng tiếng Kinh được bởi vì Du giới thiệu. Giới thiệu tiếng Anh. Hello. Tiếng Việt. Xin chào. Xin chào. Con tên là Du. Con tên là Du ạ. Ninh nyei mbuox heuc Du. Ninh duqv 21 hnyangx. Yiem Bắc Kạn. Ok. Cháu tên là Phúc. Cháu ở Thái Nguyên. Ninh nyei mbuox heuc Phúc oc, ninh yiem Thái Nguyên. Cháu tên là Đường. Cháu cũng ở Thái Nguyên. Cháu năm nay 19 tuổi ạ. Mv dauh heuc Đường, ninh duqv 19 hnyangx, ninh jiex yiem Thái Nguyên oc. Laengz zingh. Xin chào ạ, con tên là Xoan ạ. Con 17 tuổi, con ở Lai Châu ạ. Ninh mbuox heuc Suang, ninh duqv ngam duqv 16 hnyangx hnangv. Yiem Lai Châu, daaih naaiv go gau. Lai Châu. Maaih haaix dauh? Xin chào, con tên là Hồng, con đến từ Cao Bằng. Mv dauh nyei, ninh mbuox heuc Hồng, ninh yiem Cao Bằng. Năm nay con 21 tuổi. Duqv 21 hnyangx oc. Laengz zingh. Cháu tên là Tu ạ. Cháu ở Tuyên Quang ạ. Năm nay cháu 19 tuổi ạ. Ninh nyei mbuox heuc Duqv, ih hnyangx ninh duqv 19 hnyangx, ninh yiem Tuyên Quang. Con chào mục sư ạ, con tên là Thụ, con năm nay con có 24 tuổi và con ở Cao Bằng ạ. Mv dauh jiex yiem Cao Bằng oc, ninh nyei mbuox heuc Thụ, ih hnyangx ninh duqv 24 hnyangx. Yie maaih mv dauh, mbuo ziex duqv dauh nyei fai? Meih mbuo yaac nyungc oc. Mv dauh heuc Văn Sơn oc, ih hnyangx duqv 24 hnyangx, yiem Cao Bằng saengv oc. Laengz zingh, laengz zingh. Laengz zingh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv. Maaih dauh ni, maaih dauh sieqv ni, Sơn aac. Maaih dauh muoc ni. Tov zuiz, tov zuiz, tov zuiz. Yietc zungv muoz-doic, yie nyei mbuox heuc Zoux Li oc, yie duqv 21 hnyangx. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo nyei guanh maaih nduqc norm biangh hnangv, mv baac Tin-Hungh dorh jienv, genv jienv. Laengz zingh yietc zungv fin-saeng mbuo yiem ziex guoqv, yiem nyuoqc guoqv fai nyuoqc guoqv fai yiem haaix norm dorngx, jangx jienv taux yie mbuo nyei worship Levi buoqc zaangc nyei mienh lunx daux gaux jienv weic yie mbuo oc. Laengz zingh camv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv oc. Tin-Hungh ceix fuqv oc, Tin-Hungh ceix fuqv oc, Tin-Hungh ceix fuqv bun Sơn caux Sơn nyei guanh oc, ninh mbuo ih muonz duqv bieqc naaiv dienx taaih daaih duqv dorh jienv mbuo juangc jienv buoqc zaangc oc, duqv ceng taaih Ziouv Tin-Hungh, gorngv taux jangx taux Tin-Hungh nyei nzung oc. Ziouv Tin-Hungh gengh hlo haic oc, liuz caux jienv a'hneiv haih gan jienv Ziouv Yesu mingh liuz nqa'haav laai diuh oix laamx gan jienv Ziouv Yesu mingh oc. Hnangv naaic nor, laengz zingh oc, laengz zingh tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo nyei guanh oc. Hnangv nor mienh muoz, mbuo aengx da'nqaang daaih oc, juangc jienv aengx buangh doic yiem naaiv. Yaac laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, ih muonz duqv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv camv nyei oc. Mienh lunx yaac duqv oc, mv zeiz mienh lunx wuov deix mv baac yaac duqv nyei oc. Yietc zungv juangc jienv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih juangc jienv. Mbuo gox wuov deix zoux maa zoux dae wuov deix mbuo bieqc naaiv daaih hnangv gorngv dengv hnyouv qaqv bun mienh lunx haih bun ninh mbuo laamx gan jienv Ziouv Yesu mingh oc. Laamx gan Ziouv Yesu mingh oc. Dangh fin-saeng gorngv nor, yie duqv haiz fin-saeng mbenc nyei Ging-Sou gorngv hnangv haaix nor laamz gan Ziouv Yesu mingh, weic haaix diuc mbuo zuqc laamz gan Ziouv Yesu mingh, laamz gan Ziouv Yesu mingh haih duqv haaix nyungc. Naaiv za'gengh muangx liuz za'gengh benx hnyouv qaqv tengx mbuo. Lengc jeiv nor gengh oix cui mienh lunx mienh wuov deix, cui ninh mbuo laamz gan Ziouv Yesu. Ih jaax lungh ndiev ninh mbuo hec duqv laamz gan baamh gen gorx. Mv zuqc mv maaih haaix dauh cui ninh mbuo, mv maaih dauh heuc ninh mbuo laamz, ninh mbuo yaac laamz siepv gorx. Laamz gan Yesu nzunc baav nor za'gengh haiz zaux hniev haic, zaux nqox hniev haic, maaih haaix nyungc duqv diev fai laamz haiv mingh, laamz haiv mingh, laamz yaac donx haic. Naaiv fin-saeng za'gengh maaih Ging-Sou orn bun mbuo haih laamz gan Ziouv Yesu mingh oc. Laamz zien meih laamz gan Ziouv Yesu daaih lauh saah? Lauh ndaauv loh. Yiem 20 hnyangx orqc duqv jiez gorn laamz gan Ziouv Yesu daaih liuz, ih zanc duqv 43 hnyangx aqv. 20 lengh hnyangx duqv laamz gan Ziouv Yesu, yietc kang jiex yietc kang, yietc hnyangx jiex yietc hnyangx ga'kaeqv. Longx haic, bun mienh lunx mienh hnamv mbuo laamz gan Ziouv Yesu mingh. Mbuo hiuv duqv gorngv laamz wuov diuh jauv naaiv benx hepc wuov diuh jauv mv baac benx zuqc wuov diuh jauv, horpc zuqc laamz wuov diuh jauv. Ih hnamv daaih ziex dauh domh mienh mv baac mbuo hiuv duqv lorqc, mbuo nyei fun, mbuo nyei faqv, fai mbuo fu'jueiv dongh maiv laamz gan Ziouv Yesu, laamz gan naaiv norm baamh gen, za'gengh zoux mbuo nzauh kouv haic oc, nzauh kouv, za'gengh kouv. Mv hiuv duqv hnangv nor daux gaux yaac mv hnangv nor tengx. Ninh mbuo norm ziangh hoc taux ziangh hoc loh, mbuo zuqc bun fu'jueiv laamz gan Ziouv Yesu. Laengz zingh oc, laengz zingh orqc, dorh naaiv zoih duqv naaic taux baengh orn nyei saah fin-saeng mbuo hnamv daaih orqc, dorh naaiv zoih hiuv duqv longx nyei baengh orn nyei oc, dorh naaiv yaac baengh orn nyei gunv bungx hnyouv orqc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor, laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz duqv bieqc naaiv daaih ih zanc maaih nyic baeqv lengh dauh orqc, duqv juiz mba'nziu daaih orqc, juiz biangh daaih liuz duqv fiev waac daaih jiu tong yiem naaiv camv nyei gorqv-kaeqv hnamv daaih mbuo mv haih duqv zipv dauh dauh mv baac laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz mv gunv yiem naaiv Janx-Zei Deic-Bung, yiem Laauv deic fai Taiv deic, Meiv Guoqv, Canada, Faa^lang^setv fai yiem norm-norm dorngx yiem naaiv lungh ndiev dongh mbuo duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv dauh dauh oc. Bun fin-saeng aengx gorngv deix waac, zipv deix, gorngv deix waac caux deix mienh muoz maah. Fin-saeng yiem naaic nduqc dauh ndoqc ndoqc, yie mbuo i dauh mv ndoqc, fin-saeng yie mbuo jorm haic oc. Ok, hnangv naaiv nor, bun qangx fin-saeng liuz, dangh fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac liuz, aengx jiez gorn mbuo nyei zunh doz waac yiem ih muonz orqc. Zeiz nyei, meih mbuo maaih i dauh wuov nyei, haaix dangh kouv yaac mingh bueic wuov dauh, wuov dauh kouv yaac bueic deix wuov dauh duqv. Yie ganh hnangv nor, ndau wuov nyei mingh zaaix mingh mbiaauc yaac yie ganh hnangv. Mv baac jorm hnyouv nyei, jorm hnyouv haic, meih mbuo duqv juangc jienv zoux nyei gong. Ndau wuov yie yaac maaih buonc laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo duqv juangc gong zoux daaih. Yie ganh haiz oix lunx, mv baac mv haih noic duqv lunx. Nor mbuo koi wuic, koi mienh lunx mienh nyei wuic nor bun mbuo zuqv jienv naaiv dienx taaih nyei lui, haiz lunx diqv dien aqv. Liuz se gorngv duqv caux mienh lunx mienh juangc jienv hoqc hiuv taux hnangv haaix nor laamz gan Ziouv Yesu nor, mbuo nyei hnyangx-jeiv haih gox jienv mingh, mv baac mbuo nyei hnyouv corc zeiz aengx lunx bun Ziouv Yesu duqv nyei. Buatc ndau wuov gorqv-kaeqv nitv jienv laai nor yaac, ninh yaac liemh duqv lunx nyei jauv aengx bieqc ninh caux jienv nyei. Mv gunv ndau wuov nyei biorngh njang deix hnangv yie nor, mv baac lunx faaux nyei. Wuov fin-saeng aac, fin-saeng yaac lunx nyei lorqc, wuov caux jienv gorqv-kaeqv yaac lunx nyei, weic zuqc mba'biei jaax seix cuotv gaengh nzoih orqc, lunx. Hnangv haaix fin-saeng laengz zingh oc, fin-saeng dongh guangc qangx guangc ziangh hoc, longc qangx longc ziangh hoc duqv mbenc Ging-Sou lengc jeiv nyei daaih orqc, njaaux taux mienh lunx yiem naaiv dienx taaih lengc jeiv nyei yiem naaiv deix i buo muonz, ih muonz orqc, 11, 12, 13 oc, siec norm lungh muonz zanc mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv. Mbuo oix koi juangc jienv koi naaiv norm wuic yiem naaiv dienx taaih buo hnoi oc. Hoc dauh gorngv laamz gan jienv Yesu mingh gorqv-kaeqv. Zeiz nyei, laamz gan jienv Yesu mingh naaiv se benx da'yietv muonz oc, da'yietv muonz. Liuz naaiv fin-saeng ninh maaih ziex kang ziex kang, ih muonz weic zuqc fin-saeng jiex bieqc taux da'yietv kang. Zien-zien nor maaih camv kang nyei, maaih camv kang nyei. Liuz mienh muoz, mbuo mv ndongc la'kuqv oc, mv ndongc la'kuqv chia sẻ oc. Haaix dauh chia sẻ camv jiex yiem ih muonz oc, da'yietv dauh taux 10 dauh, 10 dauh dongh chia sẻ camv jiex wuov deix mbuo oix bun lui oc, bun lui siqv zuqv jienv za'gengh nzueic haic. Hnangv naaiv nor oc, mv ndongc la'kuqv oc. Hnangv naaiv yietc zungv oc, mienh lunx bieqc daaih buangh doic yiem naaiv oc, gorqv-kaeqv. Zeiz nyei, Se gorngv mbuo chia sẻ, haaix dauh chia sẻ mbu'ziex nzunc, Facebook mbuox yie nyei oc, mbuox yie nyei. Yiem mbu'ziex lauh yaac mbuox yie nyei. Mbuox nzengc, mbuox nzengc. Daaih mbu'ziex maac yaac mbuox yie nyei. Naaiv ndau wuov, dongh ndau wuov daaih maac deix nor ninh mbuox gauh faaux gu'nguaaic mingh. Lauh lauh daaih ninh ndortv ndiev ga'ndiev ga'ndiev ndiev, Facebook ninh guaih. Baac laengz jeiv nyei gorx-kaeqv oix zuqc tov zuiz ganh norm guoqv oc. Laengz jeiv nyei lui dongh mbuo chia sẻ liuz mbuo zatv gan Facebook fai YouTube fai nor, gengh tov zuiz gorngv mv deix lui naaiv wuov mbuo bun Janx-Zei Deic-Bung nyei naaiv deix mienh lunx fai oc, weic zuqc laengz jeiv nyei mbuo zoux naaiv deix lui se yiem naaiv Janx-Zei Deic-Bung. Hnangv nor nor mbuo juix njiec naaiv deix yiem naaiv Janx-Zei nyei mienh lunx hnangv oc. Taiv Deic, Laauv Deic, Meiv Guoqv, Janx-Zei, ganh norm guoqv mv dungx faix hnyouv oc, mv dungx faix hnyouv baac caux jienv mbuo zatv gan camv jiex yaac duqv nyei oc. Hitv deix yie mbuo dingc hnoi buangh doic maaih maanc lorz zingh nyeic bun orqc. Nor gorx-kaeqv mbuo hnamv jienv gorngv mbuo a'hneiv haic oc, mbuo duqv mbenc ziangx aqv. Liuz norm ziangh hoc oc mbuo juix bun fin-saeng oc, tov fin-saeng dorh jienv mbuo jiez gorn daux gaux, tov ninh ganh dorh jienv mbuo yiem ih muonz yaac aengx mbenc Ging-Sou daaih taan bun mbuo muangx orqc. Hneiv nyei, nor mbuo gapv hnyouv jouh Zaangc Diex, dorh mbuo jouh Zaangc Diex Tin-Hungh njaaux mbuo benx mbuo nyei fin-saeng. Nor mbuo gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac Ziouv, norm-norm ziangh hoc Tin-Hungh bun daaih, yie mbuo ih hnoi maaih maengc ziangh hnoi hmuangx aqv, yaac Ziouv bun daaih, yie mbuo duqv maaih buonc fu-sux Ziouv, hmuangx dingh njiec. Yie mbuo yaac oix juangc jienv zipv Ziouv nyei waac, yiem Ziouv nyei Ging-Sou daaih. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Zaangc Diex oc, bun Kaeqv Fuqv fin-saeng, Lai Jiem fin-saeng duqv maaih buonc tengx jienv mbenc naaiv norm Zoom, mbenc naaiv norm dienx taaih nyei kuv ziangh hoc, bun yie mbuo yiem ziex norm guoqv haih duqv bieqc daaih juangc jienv muangx Ziouv nyei waac. Ziouv aac, yie mbuo se benx meih nyei bou, dongh Tin-Hungh maiv nqemh yie mbuo, bun qangx yie mbuo maaih buonc fu-sux Ziouv. Ih zanc yie mbuo oix juangc jienv taan deix Ziouv nyei waac yiem naaiv dienx taaih. Ziouv aac, yie mbuo mv maaih haaix dauh benx fin-saeng dongh haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac taux daauh fai bieqc hnyouv Ziouv nyei waac nzengc. Kungx Ziouv Tin-Hungh ganh dorh yie mbuo bieqc hnyouv mbu'ziex, yie mbuo duqv zipv wuov hnangv. Zaangc Diex Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv bun ziex dauh mienh muoz-doic, lengc jeiv nyei mienh lunx mienh, duqv maaih buonc caux jienv yie mbuo muangx Ziouv nyei waac ih muonz. Tov Zaangc Diex nyei Singx Lingh njiec taux dauh dauh duqv caux jienv zipv haiz waac nyei mienh, nqa'haav hingv aengx dorh mingh bungx haiz nyei mienh, bun ninh mbuo duqv guon jienv ninh mbuo nyei hnyouv zipv mv norm baamh gen nyei qiex, zipv mv norm baamh gen nyei za'eix daaih muangx Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei waac yungz yie mbuo nyei hnyouv, yungz yie mbuo nyei lingh wuonh, tengx yie mbuo fingv daaih, ziangh yie mbuo nyei ziangh maengc puix duqv benx Ziouv Yesu heuc cuotv daaih, ginv cuotv daaih, fioux nzengc nyei naamh nyouz. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, tov Ziouv ganh dorh yie mbuo oc. Tov Ziouv ganh bun Singx Lingh njaaux yie mbuo, tengx yie mbuo bieqc hnyouv meih nyei zien leiz, dongh yie mbuo gorngv nyei. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx muangx nyei mienh haih duqv zipv bieqc hnyouv. Liuz dongh yie mbuo qiemx zuqc hiuv nyei, tov Ziouv ganh dorh jauv njaaux yie mbuo ih muonz oc. Ceng meih taaih meih, dorh ziex haic dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gengh longx hnyouv haic lorqc mbuo. Mv gunv mbuo yiem ndongc haaix go, nqaeqv ndaaih nqaeqv koiv nyei, Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih longx haic nyei za'eix daaih gapv doic, buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Dienx taaih nyei gong yiem jiez gorn daaih taux ih zanc gengh nqoi biangh gitv biouv tengx duqv mbuo Iu-Mienh camv haic. Mv daan mbuo Iu-Mienh hnangv, yaac tengx jienv mbuo Zeiv Mienh fai Caan Zeiv Mienh duqv haiz Ging-Sou nyei waac jiex daaih 10 lengh 20 lengh hnyangx naaiv. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Mbuo nyei wuic nyei hoc-dauh, hnangv jang Kiev Fuqv Fin-Saeng caux Lai Jiem Fin-Saeng dorh mbuo nzamc taux yaac dorh nzung mienh. Laengz zingh haic oc, dorh nzung mienh, se mbuo caux jienv Janx-Ba'miuh youz, caux jienv wuov dauh muoc, dorh mbuo mbenc hnyouv zipv Ging-Sou nyei waac yiem nzung daaih. Laengz zingh haic meih mbuo. Yiem mbuo jiez gorn hnamv taux oix maaih mienh lunx mienh nyei wuic, mbuo yaac duqv juangc jienv caangh laangh. Liuz aeqv, Kaeqv Fuqv Fin-Saeng yaac tengx jienv mbuo cuotv norm hoc-dauh gorngv Laamz Zaux Gan Yesu Mingh. Gorngv taux norm hoc-dauh se maaih camv kang nyei, nziex maiv haih taan duqv nzengc, mv baac mbuo oix juangc jienv mangc buo norm hoc-dauh. Ih muonz njang hnoi hmuangx aengx caux hnangv hnoi hmuangx. Ninh nyei hoc-dauh se hnangv nor, ih muonz mbuo mangc se Laamz Gan Yesu Nyei Jauv-Louc. Mbuo oix gorngv taux laamz gan Ziouv Yesu nyei jauv-louc. Njang hnoi hmuangx mbuo oix mangc taux weic haaix diuc laamz gan Yesu, weic haaix diuc mbuo maiv laamz gan ganh dauh mienh fai janx fai haaix nyungc, mv baac weic haaix diuc mbuo lungh ndiev mienh, lengc jeiv nyei mbuo Giduc mienh, weic haaix diuc mbuo laamz gan Yesu. Liuz da'faam muonz mbuo oix mangc gaax hnangv haaix laamz gan Yesu. Naaiv se maaih buo norm hoc-dauh: laamz gan Yesu nyei jauv-louc, weic haaix diuc laamz gan Yesu, liuz aeqv, hnangv haaix nor laamz gan Yesu. Dorh mbuo daaih mangc deix ndo wuov waac-corngh, dorh mbuo daaih mangc deix waac-corngh taux norm hoc-dauh. Laamz gan Yesu mingh maaih haaix nyungc eix leiz? Liuz aeqv, weic haaix diuc mbuo horpc zuqc gan Yesu mingh? Gan Yesu mingh tengx mbuo duqv haaix nyungc? Gan Yesu mingh haih buangh zuqc haaix nyungc? Hnangv haaix nor laamz gan Yesu mingh? Naaiv se benx ndo wuov domh waac-naaic fai waac-corngh bun taux mbuo yiem norm hoc-dauh. Hnamv jienv gorngv mbuo taan yiem naaiv i buo muonz liuz aeqv, setv mueiz daaih dongh zimh gan jienv mingh nor, hnamv daaih meih mbuo haih lorz duqv waac-dau. Laamz gan Yesu mingh maaih haaix nyungc eix leiz? Liuz aeqv, weic haaix diuc mbuo horpc zuqc gan Yesu jiex mingh? Gan Yesu mingh tengx mbuo duqv haaix nyungc? Se gorngv mbuo gan mienh gan baamh gen nor, mbuo zungv duqv nyungc baav fai duqv camv nyungc nyei. Mv gunv longx fai ciouv, mbuo laamz zaux mingh haaix, mbuo setv mueiz daaih, daaih dorh mbuo taux wuov, mbuo taux wuov buangh zuqc haaix nyungc longx ciouv yiem mbuo jiez gorn dingc hnyouv laamz zaux mingh. Se gorngv mbuo laamz zaux gan Yesu nor, mbuo haih duqv haaix nyungc, haih buangh zuqc haaix nyungc? Liuz aeqv, hnangv haaix nor laamz gan Yesu mingh? Pou-tong mienh muoz-doic, mbuo laamz zaux mingh ziex norm dorngx, maaih mienh yiem dingc nyei, maaih mienh mv kangv mingh haaix. Yie njoux duqv njoux daaih, yie duqv Tin-Hungh tengx yie biaux ndutv mienv nyei buoz-ndiev, mv zuqc mienv hoic, mv zuqc Saadaan hoic. Liuz yie nyei baengc yaac jiex duqv jauv nyei, yie duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie camv nyei, liuz yie yiem dingc nyei, mv zuqc mingh haaix aqv, mv zuqc zoux haaix nyungc aqv. Maaih mienh maiv yiem dingc, ninh mbuo ndo wuov nyei, maaih deix yangh jauv jiex mingh jiex daaih, maaih deix ndo wuov yiem jienv tiux faaux tiux njiec. Mbuo nyei i jieqv zaux hnoi-hnoi muonz-muonz dorh mbuo mingh ziex norm dorngx zoux ziex nyungc, se yiem deix mbuo njiec coux daaih ndorm-ndorm mbuo laamz zaux mingh nyei dorngx, setv mueiz daaih mbuo nyei sin duqv mingh taux wuov zoux wuov nyungc. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei jauv mingh. Yiem mv norm baamh gen mbuo maaih mienh camv haic, zungv saauv maiv hingh. Ninh mbuo gouv daaih gorngv hnangv, zungv saauv maiv hingh. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei buonc gong zoux. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei jauv mingh. Gorqv-mienh dingc zoux nyei jauv, yiem mbuo dingc hnyouv hnamv taux oix zoux nyei jauv, tengx mbuo dingc hnyouv, dingc hnyouv liuz, mbuo nyei nqorngv-famv mbenc mbuo nyei buonv-sin daaih laamz zaux mingh wuov fai mingh wuov deix dorngx. Mbuo baamh gen, mbuo baamh mienh ih jaax hnoi, mienh mbuo dorh daaih hnamv mangc. Mbuo ih jaax hnoi gengh tiuv yienc camv. Zinh ndaangc yiem mbuo cuotv seix daaih nyei dorngx gorngv taux mbuo Iu-Mienh. Mbuo nungx m'zing, m'zing nqoi lungh ndorm nungx m'zing daaih, jiez sin daaih, mbuo buov zieqc douz, mbuo buov wuom zoux nyanc zoux hopv, juang mbenc mbuo ganh mingh zoux liangx zoux ndeic. Ih zanc mbuo mv zoux liangx-ndeic, mbuo zoux lingh. Liuz aeqv, baamh gen tiuv jienv daaih, tiuv mbuo nyei nqorngv-famv, tiuv mbuo yiem laamz nyei jauv camv haic. Ih jaax hnoi gauh camv gox lunx, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei cell phone, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei điện thoại. Meih nungx m'zing daaih guv jienv meih nyei điện thoại mangc jienv mingh, yie guv jienv yie nyei điện thoại mangc jienv mingh. Ih jaax hnoi mv daaih weic điện thoại nyei jauv, maaih deix zuqc cie zong, maaih deix mienh mingh zong cie, maaih deix cie zong mienh, maaih deix mienh mingh zong cie, weic mbuo mv duqv nungx m'zing mangc wuov ndaangc go, kungx mangc jienv dongh yiem mbuo nza'hmien maengx nyei ga'naaiv. Yaac maaih mienh camv haic yiem mv norm lungh ndiev. Maaih mienh maaih mouz deic, maaih mienh jiez sin daaih, yie maaih mouz deic, yie ih hnoi oix laamz zaux, oix yangh jauv, oix mingh haaix norm dorngx, oix mingh haaix bung ndau, zoux haaix nyungc. Maaih mienh mv maaih buoz-hungx dauh, maaih mienh mv maaih mouz deic. Mbuo gorngv mbiungc hlo gan mbiungc, nziaaux hlo gan nziaaux. Haiz mienh camv mingh haaix bung, mbuo mingh wuov bung. Haiz haaix norm dorngx maaih yinh maaih wuic, mienh mborqv lorh mborqv nzox, mbui kuv muangx nauz nyitc, maaih nyanc orv hopv diuv, maaih njien-youh orn-lorqc nyei dorngx, mbuo hiuv mbuo haiz liuz ziouc kungx jienv wuov mingh. Maaih mienh kungx gan doic hnangv, maiv haih dingc hnyouv weic mbuo ganh, mbuo za'naaic gan doic. Doic heuc mbuo mingh haaix, mbuo mingh wuov. Ih jaax hnoi mienh lunx mienh gauh camv maiv haih dingc hnyouv weic mbuo ganh. Ih jaax hnoi mienh lunx mienh dingc hnyouv nyei jauv yiem mbuo nyei a'nziaauc doic dingc bun mbuo. Mbuo maaih doic camv, liuz mbuo nyei doic yuoqc mbuo mingh haaix, mbuo yaac oix caux ninh mbuo benx guanh. Gorngv mbuo oix caux ninh mbuo benx guanh benx doic, ninh mbuo yuoqc mbuo mingh, mbuo yaac gan jienv mingh aqv. Liuz ninh mbuo zoux nyei, mbuo maiv zoux, mbuo yaac puix ninh mbuo mv njiec. Haiz nyaiv haiz mbuo nyei doic yietc zungv hnangv wuov zoux, mbuo ganh duqv laanh mienh mv zoux naaic, mbuo haiz puix ninh mbuo mv njiec. Setv mueiz daaih, mv gunv mbuo oix simv, mv gunv mbuo oix dingc nyungc baav mbuo maiv zipv, mv baac weic mbuo nyei doic gauh camv zoux wuov nyungc, oix wuov nyungc, nyanc wuov nyungc, hopv wuov nyungc, mbuo ziang naaic benx gan doic nyei mienh. Yietc nyungc bun taux yie mbuo, yie buo dauh Ziouv nyei bou. Meih mbuo heuc yie mbuo benx fin-saeng, mv baac zien-zien yie mbuo benx Ziouv nyei bou hnangv. Yie mbuo haiz guaax hnyouv haic, mienh lunx mienh. Buatc ih jaax hnoi mienh lunx mienh camv jienv faaux. Liuz aeqv, Saadaan lorz jauv dangv mienh lunx mienh daaih lorz Tin-Hungh camv haic. Saadaan daav ziex nyungc za'eix daaih hlopv jienv mienh lunx mienh, zoux bun mienh lunx mienh maiv jorm hnyouv ngorngx hmien mangc Tin-Hungh. Mv baac mangc zaaix, mangc mbiaauc, mangc wuov ndaangc, mangc nqa'haav, tiux mingh tiux daaih, faaux faaux njiec njiec nyei. Dongh haaix nyungc yuoqc mbuo nyei hnyouv, haaix nyungc mbuo buatc mienh camv oix, buatc mienh camv maaih, liuz aeqv, zoux bun mbuo yaac oix, zoux bun mbuo yaac maaih. Saadaan zoux gong dangv mienh maiv duqv bieqc tin-dorngh guoqv, dangv mienh maiv jorm hnyouv yiem jiu-baang, maiv jorm hnyouv yiem sienx fim, gauh hungh hec jiex se mienh lunx mienh. Mienh gox mienh ninh mbuo buangh zuqc camv aqv. Ninh mbuo maaih dorngx haih beiv mangc. Dongh hiuv duqv Ging-Sou nyei gorn-ndoqv wuov deix maaih Ging-Sou daaih tengx mbuo beiv mangc. Mbuo buangh zuqc sic mbuo hnangv haaix nor bun dunx, mbuo hnangv haaix nor bun jaiv, mbuo hnangv haaix nor dingc hnyouv duqv horpc. Mv baac mienh lunx mienh mv maaih gauh camv naaic, mv maaih gorn, mv maaih sienx fim nyei gorn-ndoqv. Liuz aeqv, Saadaan hungh hec yuoqc mbuo. Saadaan hnangv haaix nor yuoqc mbuo? Ninh maiv zeiz daaih buangh mbuo hmien doix hmien, mv baac Saadaan longc a'nziaauc doic. Saadaan longc ih jaax hnoi nyei jaa-sic, ziex nyungc nzueic nyei jauv. Điện thoại da'yietv jiex, điện thoại da'yietv jiex, Saadaan zoux gong yiem điện thoại, bieqc taux mbuo nyei maengc, siepv jiex hungh heic jiex. Jiex mingh, naaiv baamh gen maaih ziex nyungc nzueic haic, kuv mangc haic, kuv muangx haic, zoux bun mbuo hnangv nor, zoux bun mienh lunx mienh yiem mbong zaangc, yiem wuov jiex zorng caux domh mienh diex maac kouv haic, maiv mbienc, taux die mbuo maa mbuo lungh ndorm jiez sin daaih haiz jai nqaaix, haiz dungx heuc, zuqc zoux gong kouv, lui-houx yaac mv maaih ndo wuov nyei, zorng-zuqv nzueic, zorng-zuqv, zuqv lui-houx siang yaac zuqv mv duqv lauh, weic zuqc zuqv jienv lui-houx siang nyei mbuo mingh zoux gong dangh ninh lorz hlopv mi'aqv. Mbuo mingh ndo wuov nyei, zorng jienv nzueic nyei, mbuo yiem laangz, yiem mbuo nyei laangz gu'nyuoz naaic ninh maaih nie-mbung maaih ziex nyungc zoux bun mbuo nyei lui-houx lorz hlopv siepv. Maiv oix, oix mingh yiem dorngx nzengc nyei, oix mingh yiem dorngx mbienc nyei, hnangv haaix nor, njiec mungv. Njiec mungv daaih lorz nyanc lorz hopv maaic qaqv, ndo wuov nyei, zornc duqv zinh nyaanh daaih mbienc gau, mingh haaix yaac mbienc. Mbuo maaih zinh maaih nyaanh, oix maaiz haaix nyungc maaiz, oix nyanc haaix nyungc nyanc, oix mangc nzueic yaac duqv, oix muangx kuv muangx yaac duqv. Hnangv naaic Saadaan dorh ziex nyungc yuoqc mienh lunx mienh, baeng mienh lunx mienh. Da'yietv, leih go jiu-baang. Leih go jiu-baang, leih go ninh mbuo nyei sienx fim. Mbuo yietv mingh dorngx dauh nzueic nyei ziouc koi mbuo nyei m'zing buatc jangv buatc camv. Liuz aeqv, zoux bun mbuo nyei hnyouv lunc. Ih jaax hnoi nyei mienh lunx mienh hnyouv lunc, maiv haih zunv hnyouv, maiv haih zunv hnyouv taux mbuo ganh. Tin-Hungh zeix yie daaih, yie nyei jaax-zinh naaic yiem haaix? Yie nyei jaax-zinh maaih ndongc haaix camv ndongc haaix zoqc. Ih jaax hnoi gengh maaih camv nyungc zoux bun mienh lunx mienh nyei hnyouv lunc, weic zuqc Saadaan nyei za'eix hnangv nor. Maaih camv nyei mbuo ndo wuov maiv haih duqv gorngv muonc mv baac gorngv deix jiez gorn nyei waac cou-cou hnangv nor. Maaih mienh jiez sin daaih zaux zoux gong, buoz zoux gong, bun mbuo mangc jienv mbuo nyei gong-bou liuc leiz, zaaix jienv buoz nanv jienv điện thoại, mbiaauc jienv buoz hnengx jienv mbuo zoux gong nyei mbuoqc, mangc jienv naaic mingh hnangv. Maiv gunv taux, maiv faix fim taux yiem wuov ndaangc maengx Saadaan maaih yietc norm damx, Saadaan zaeng damx zuov jienv mbuo Giduc mienh mingh caaiv zuqc liuz aeqv, gapv jienv mbuo, gapv jienv mbuo, za'naaic maiv haih ndutv aqv. Gapv jienv mbuo maiv haih ndutv. Saadaan dorh diuv, dorh in, dorh a'nziaauc nyei jauv, dorh dorn, dorh sieqv daaih nduov mbuo. Aeqv, mbuo za'naaic maiv faix fim, maiv mangc wuov ndaangc, maiv dorh ziepc nzaangc jaax daaih dorh jauv mbuo. Liuz hnangv haaix nor, mbuo dorh mbuo nyei phone, mbuo dorh mbuo nyei điện thoại daaih dorh jauv mbuo. Liuz aeqv, mbuo ziouc mangc jienv naaic, hungx jienv naaic mingh, setv mueiz daaih zuqc Saadaan nyei damx, zuqc Saadaan zaeng nyei koux hlopv jienv mbuo, ndoh jienv mbuo, gapv jienv mbuo. Aeqv, maaih ziex dauh mv haih noic duqv cuotv aqv. Yie hiuv nyei naaiv benx waac-beiv lorqc. Mbuo mangc jienv mingh, mbuo haih bieqc hnyouv camv jienv mingh. Maaih deix mangc jienv mbuo ganh nyei, guv jienv mbuo ganh nyei jauv mingh, mv mangc wuov ndaangc, kungx mangc ganh nyei zaux-ndoqv nyeiz. Ih jaax hnoi mienh gauh camv kungx mangc jienv mbuo nyei zaux-ndoqv nyeiz mingh hnangv, mv bungx m'zing mangc wuov ndaangc go. Haaix nyungc nzueic, douh fatv, douh mbienc, douh hungh hec, fatv jiex bun mbuo naaic haaix nyungc? Mbuo nyei điện thoại. Mbuo nyei điện thoại dorh mbuo zoux ziex nyungc longx gau. Yie mv gorngv doqc điện thoại nyei jauv. Điện thoại maaih ziex nyungc mbienc haic bun mbuo. Yie ganh yaac maaih, yie yaac qiemx zuqc, meih yaac qiemx zuqc, mbuo dauh dauh qiemx zuqc tengx duqv mbuo ziex nyungc longx haic. Mv baac se gorngv mbuo maiv faix fim, điện thoại ziangh haaix benx yietc nyungc jaa-sic, dongh wuov Saadaan lomc daaih benx koux, benx ndau wuov hnangv wuov batc mbiauz nyei mienh, benx gaeng yuoqc mbuo mingh bun diux kuangx jienv. Hnangv naaic mbuo oix zuqc ndau wuov nyei bieqc hnyouv taux lamz zaux gan Yesu mingh mv norm eix leiz naaiv, mbuo zuqc bieqc hnyouv taux ih zanc meih yangh haaix, ih zanc meih mingh haaix, ih zanc ndorm zinh nziouv hmuangx meih lamz zaux mingh haaix, mingh haaix norm dorngx gauh camv jiex, mingh haaix norm dorngx gauh hungh hec jiex bun meih. Yie dorh mbuo daaih mangc Ging-Sou, jangx se benx jiez gorn nyei waac. Dorh mbuo daaih mangc Ging-Sou taux Yesu heuc mienh daaih gan ninh. Mv norm baamh gen Saadaan yaac heuc mbuo mingh gan ninh. Baamh gen yaac yuoqc mbuo, heuc mbuo mingh gan ninh mbuo. Mbuo nyei doic yaac heuc mbuo, yuoqc mbuo mingh gan ninh mbuo. Mv baac mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv taux Yesu heuc mienh daaih gan ninh. Gorx-kaeqv, la'kuqv jangx guon jiex, gorx-kaeqv guon jienv jiex oc. Yiem naaiv Ging-Sou mbuox mbuo yiem Matv^taai da'4 zaang 18 mingh taux 20 yiemc. Matv^taai Sou da'4 zaang 18 mingh taux 20 yiemc hnangv nor gorngv mbuox mbuo, Yesu yangh jauv gan Gaa^li^li Koiv-Dorn hlen mingh, buatc maaih i muoz-dorn, ninh mbuo zoux zorqv mbiauz nyei mienh, yiem wuov koiv borngz mbiauz. Maaih dauh heuc Simon, aengx maaih norm mbuox heuc Bide, caux jienv ninh nyei youz, An^ndaa^lu. Yesu mbuox ninh mbuo, Meih mbuo daaih gan yie oc. Meih mbuo daaih gan yie oc. Naaiv maaih juqv joux waac hnangv. Dongh mv deix juqv joux waac naaic tiuv mv deix sai-gorx mbuo nyei maengc. Juqv joux waac dongh Yesu gorngv cuotv liuz aeqv, dongh zoux ei nyei, dongh zoux ei mv deix juqv joux waac nyei mienh duqv ziangh maengc tiuv goiv yienc. Mbuo aengx doqc mangc jienv mingh. Yie oix njaaux meih mbuo lorz mienh hnangv ih zanc meih mbuo lorz mbiauz nor. Ninh mbuo liemh zeih guangc ninh mbuo nyei mungz gan jienv Yesu mingh aqv. Yie dorh mbuo daaih mangc taux mv deix Ging-Sou nyei waac yiem naaiv buo yiemc Ging-Sou. Naaiv maaih buo yiemc Ging-Sou njaaux mbuo nyei jauv camv gau yiem mv deix buo yiemc Ging-Sou gu'nyuoz. Mbuo zaah mangc deix ndo wuov Ging-Sou nyei waac. Weic haaix diuc Yesu heuc mienh daaih gan ninh? Weic haaix diuc Yesu heuc mbuo daaih gan ninh? Yesu ndoqc haic fai? Yesu mv maaih doic ninh ndoqc haic liuz ninh heuc mienh mingh gan ninh fai? Fai Yesu ndo wuov nyei mv haih lorz mv duqv nyanc, Yesu mingh heuc ndo wuov mbatc mbiauz mienh liuz aeqv, haih duqv mbatc mbiauz mienh mbatc mbiauz bun Yesu nyanc fai? Maiv zeiz. Yesu jomc zinh jomc nyaanh haic, mv maaih zinh nyaanh liuz aeqv, mingh heuc siou nzou-zinh nyei mienh, dongh wuov maaih zinh nyaanh camv, pienx baeqc fingx nyei mienh, siou duqv nyaanh daaih liuz aeqv, maaih nyaanh daaih longc. Aeqv, Yesu heuc ndo wuov nyei siou nzou-zinh nyei mienh daaih benx ninh sai-gorx weic zuqc Yesu jomc haic, maiv zinh maiv nyaanh, qiemx zuqc zinh nyaanh fai? Zungv maiv zeiz. Weic haaix diuc Yesu heuc mienh daaih gan ninh? Mienh muoz-doic aac, mienh lunx mienh aac, Yesu maiv qiemx zuqc meih, Yesu maiv qiemx zuqc yie. Yesu maiv qiemx zuqc mbuo lungh ndiev mienh haaix dauh zoux haaix nyungc bun ninh. Ninh maaih nzoih nyungc-nyungc, ninh maaih nzoih nyungc-nyungc ninh qiemx zuqc nyei. Se gorngv Yesu oix, mienh lunx mienh muangx oc, se gorngv Yesu oix, yiem lungh ndiev nyei ndiangx, kuaaiv-kuaaiv ndiangx-normh, Yesu haih mbuox dongh meih mbuo mv deix ndiangx, yietc zungv mv deix ndiangx-normh, benx nyaanh daaih, benx nyaanh zeiv daaih ndortv njiec ga'ndiev ndau bun yie. Mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Maiv maaih biauv, maiv maaih nyaanh lamz, maiv maaih dorngx gaux dapv. Dongh Yesu oix tiuv ndiangx-normh benx nyaanh naaiv, ninh haih zoux duqv yiem norm deic-bung benx norm deic-bung nyei nyaanh, wuov norm deic-bung benx norm deic-bung nyei nyaanh. Yesu haih zoux duqv nzengc. Hnangv naaic, Yesu maiv qiemx zuqc mbuo. Yesu heuc mbuo gan ninh maiv zeiz ninh qiemx zuqc mbuo haaix nyungc. Ninh heuc mbuo se weic oix bun mbuo duqv longx. Yesu heuc mbuo gan ninh oix bun mbuo duqv longx. Ninh hnamv gau mbuo, guangc jienv tin-dorngh nzueic haic, njang-laangc haic, longx haic, jaaix haic, cing-nzengc haic nyei dorngx, njiec norm la'hlopv waaic jomc haic nyei baamh gen, daaih heuc meih caux yie gan ninh. Weic haaix diuc? Ninh oix ceix fuqv bun mbuo. Ninh oix tengx mbuo tiuv mbuo nyei ziangh maengc. Ninh buatc mbuo maiv lamh hnamv dorngx, buatc mbuo ndoqc, buatc mbuo nzauh, buatc mbuo zoux nyei sic, buatc mbuo zimh lorz nyei ga'naaiv maiv tengx mbuo, setv mueiz daaih hoic mbuo aengx gauh kouv. Liuz ninh nyei korv-lienh mienh nyei hnyouv ziouc daaih heuc sai-gorx mbuo gan ninh. Liuz aeqv, ih hnoi ninh nyei waac yaac heuc taux meih caux yie, heuc mbuo gan ninh, weic zuqc ninh maaih jaaix haic nyei zingh nyeic, dongh wuov mbuo qiemx zuqc camv jiex yiem wuov tin-dorngh zuov jienv mbuo. Se gorngv mbuo maiv gan Yesu, setv mueiz daaih mbuo zuqc guangc nzengc nyungc-nyungc yiem norm baamh gen. Mv daan naaic hnangv, mbuo yaac piatv tin-dorngh guoqv, mv duqv njoux. Weic hnangv nor, Yesu heuc meih, Yesu heuc yie, oix bun mbuo duqv longx. Oix bun mbuo duqv longx, mv zeiz ninh qiemx zuqc mbuo, mbuo qiemx zuqc ninh. Liuz ninh daaih lorz mbuo. Ih jaax hnoi Yesu maiv longc waac-baeqc daaih heuc meih caux yie. Mv baac Yesu longc Singx Lingh caux mbuo jiu tong. Yesu longc mienh, longc ganh dauh mienh daaih caux mbuo jiu tong, haih benx fin-saeng fai, haih benx jiu-baang mienh fai, haih benx domh mienh diex maac fai, haih benx ziex dauh. Yesu longc mienh caux mbuo jiu tong. Yesu haih longc Singx Lingh caux mbuo jiu tong. Mbuo yaac haih haiz taux Yesu heuc mbuo daaih gan ninh. Yiem dienx taaih nyei gong, yiem dienx taaih njaaux nyei jauv, yiem Ging-Sou nyei waac, fai yiem laangz zaangc mienh, ganh dauh daaih mbuox mbuo, heuc mbuo gan Yesu mingh oc. Hnangv naaic, ih jaax hnoi Yesu faaux tin-dorngh mi'aqv. Mv zeiz hnangv zinh ndaangc hnoi ninh yangh jauv jiex mingh jiex daaih, buangh mienh heuc mienh gan ninh. Mv baac Singx Lingh hnoi-hnoi heuc jienv meih, hnoi-hnoi heuc jienv yie, lengc jeiv nyei mienh lunx mienh. Singx Lingh zanc-zanc heuc jienv mbuo, aeqv, mbuo ba'laqc mv kungx cuotv mingh. Meih yaac mv kungx, meih yaac mangc naaiv mangc wuov, zoux naaiv zoux wuov, yie yaac mangc naaiv mangc wuov, zoux naaiv zoux wuov. Yesu heuc mbuo ziex nzunc, mbuo liemh maiv haiz. Weic zuqc mbuo zorqv mbuo nyei hnyouv nyei m'normh buang jienv, zotv jienv, aeqv, mbuo kungx muangx baamh gen nyei hnangv. Maaih ziex nzunc Singx Lingh heuc mbuo, mbuo liemh mv haiz. Gan Yesu nyei jauv-louc gengh maaih camv nyungc nyei. Mbuo mv haih gorngv nzengc lorqc, mv baac mbuo gorngv deix baav yiem naaiv. Pou-tong mbuo mienh camv mv maaih haaix dauh oix gan Yesu. Mienh muoz, mienh lunx mienh aac, pou-tong mienh maiv oix gan Yesu. Maiv oix. Weic haaix diuc maiv oix gan Yesu? Gan Yesu naaic aqc. Gan Yesu naaic maiv hungh hec. Ninh mbuo oix zuqc guangc ziex nyungc. Gan Yesu, Ging-Sou mbuox mbuo maiv dungx hopv diuv, maiv dungx hopv bieqc, nyanc bieqc, zoux nyei haaix nyungc hoic mbuo nyei buonv-sin, weic zuqc meih nyei sin caux nyei sin benx Singx Lingh nyei singx dinc, dongh wuov Singx Lingh yiem. La'hlopv, Singx Lingh nyei singx dinc naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Mbuo nyei maengc naaic la'hlopv hnangv wuov biauv gu'nyuoz maaih ziex nyungc ziex nyungc nyei la'hlopv gau, mbuo mv buon gaengh bun jai bun dungz bieqc daaih, zoux buonx bungx nqaiv buangv nzengc. Liuz aeqv, la'hlopv gau, aeqv, mbuo bieqc mingh fioux fioux puotv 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 njang nzaaux nzengc, zoux sung nzengc wuov, biauv za'naaic kuh yiem mi'aqv. Yesu buatc mbuo nyei maengc la'hlopv, buatc mbuo nyei maengc maiv cing-nzengc, buatc mbuo nyei maengc nyauv, maaih ziex nyungc forqv mbuo nyei maengc. Singx Lingh bieqc daaih fioux nzengc fioux sung. Liuz aeqv, mbuo zipv Yesu bieqc daaih zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, gunv mbuo nyei hnyouv. Aeqv, Tin-Hungh ziouc tengx mbuo zunc cuotv waaic nyei aapv eix, aeqv, bun Singx Lingh bieqc daaih gunv jienv mbuo nyei hnyouv. Naaic mbuo nyei buonv-sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh ziouc benx singx dinc, dongh wuov Singx Lingh bieqc daaih yiem. Hnangv naaic, Ging-Sou cingx daaih mbuox mbuo gorngv mbuo gan Yesu, mbuo gengh oix zuqc guangc dongh wuov haih hoic mv norm buonv-sin. Mbuo nyanc bieqc, hopv bieqc, hnomv bieqc, zoux nyei jauv mv maiv longx bun norm buonv-sin wuov, deix naaic mbuo zuqc guangc nzengc. Weic hnangv nor, mbuo laamz zaux gan Yesu naaic maaih mienh maiv oix. Pou-tong mienh maiv oix sienx Yesu. Pou-tong lungh ndiev mienh, ninh mbuo oix gan mienh dongh wuov maaih zinh maaih nyaanh camv, Hungh hec nyei weic zuqc gan mbuo nyei a'nziaauc doic maaih dauh jomc, maaih dauh butv zoih. Naaiv ndongc haaix mbuo zungv, mbuo gan jomc wuov dauh naaic mbuo yaac mv duqv haaix nyungc. Ninh yaac jomc, ninh mv maaih haaix nyungc tengx mbuo, mv maaih haaix nyungc bun mbuo. Mv baac mbuo gan butv zoih wuov dauh hnangv nor, ninh maaiz ga'naaiv bun mbuo nyanc, ninh nyanc haaix nyungc ninh taan caux mbuo, ninh maaih zinh nyaanh ndau wuov nyei nzie mbuo. Gauh hungh hec bun mbuo gan butv zoih mienh nyei, fai butv zoih nyei a'nziaauc doic. Dongh maaih mengh dauh mengh hoc nyei mienh oix haiz, oix muangx, oix gan maaih mengh dauh mengh hoc nyei mienh. Guai nyei mienh, zoux ziex nyungc liouc maaih banh zeic nyei mienh, nzueic oix lengc jeiv nzueic nyei mienh. Mv gunv mbuo mv haih ndau wuov nyei duqv ninh longc benx auv benx nqox, mv baac mbuo buatc mienh nzueic, mbuo zungv oix mangc, mbuo zungv oix gan, mbuo zungv oix samx. Gauh camv pou-tong mienh maiv oix sienx Yesu lorqc, maiv oix gan Yesu lorqc. Dongh wuov duqv Yesu heuc nyei naaic zoqc nyei, zoqc nyei. Dongh duqv Yesu heuc liuz aeqv, zipv hiuv zipv haiz aengx gan Yesu naaic aengx gauh zoqc. Maiv maaih mbuo mangc sai-gorx mbuo, 12 dauh sai-gorx, maiv maaih yietc dauh ninh mbuo ganh maaih hnyouv oix mingh lorz Yesu. Mv maaih, yietc dauh yaac mv maaih. Yietc zungv Yesu heuc ninh mbuo, dauh dauh sai-gorx Yesu heuc ninh mbuo daaih gan ninh. Liuz dongh duqv zipv heuc wuov deix dau, dau liuz ziouc gan jienv Yesu mingh. Hnangv naaic hnangv, domh waac naaic bun taux meih caux yie. Ih muonz meih weic haaix diuc sienx Yesu? Meih mbuo bieqc daaih muangx nyei mienh gauh camv aeqv, yie sienx gorngv mbuo benx sienx Yesu nyei mienh, fai mbuo mienh waac heuc Giduc mienh. Giduc mienh se benx gan Yesu nyei leiz, gan Yesu nyei njaaux, hoqc gan Yesu nyei zaux-mbiec, aeqv, gan Ging-Sou nyei waac nyei mienh aeqv, benx Giduc mienh fai Yesu mienh. Nyungc meih ni, meih weic haaix diuc? Meih weic haaix diuc sienx Yesu? Meih ganh dingc hnyouv sienx fai? Fai meih gan domh mienh diex maac sienx? Yie duqv caux ziex dauh mienh lunx mienh gorngv waac. Naaic gaax ninh mbuo, meih mbuo sienx Yesu naaiv, meih mbuo ganh bieqc hnyouv daaih, meih mbuo ganh buangv hnyouv buangv eix nyei zieqv duqv mbuo benx zuiz-mienh. Liuz aeqv, zuiz nyei gong-zinh dorh mbuo oix zuqc daic. Mv daan daic yiem mv norm buonv-sin, mv baac oix zuqc daic yiem mbuo nyei lingh wuonh. Liuz aeqv, Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh bun fiqv zuiz nyei ba'gi yungh njiec baamh gen daaih daic fiqv meih nyei zuiz caux yie nyei zuiz, aeqv, bun mbuo biaux ndutv maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz yiem deic nyuoqc, mv baac duqv njoux. Mv daan duqv njoux hnangv, aengx duqv yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh. Zieqv duqv Tin-Hungh nyei njoux en, Tin-Hungh nyei korv-lienh, Tin-Hungh nyei fiqv zuiz nyei za'eix. Liuz aeqv, zipv Ziouv Yesu bieqc mbuo nyei hnyouv zoux Ziouv gunv mbuo, tiuv mbuo nyei maengc, dorh mbuo yangh horpc nyei jauv. Se gorngv meih mv duqv zoux hnangv nor, meih gan jienv domh mienh sienx, faix nyei ziangh hoc domh mienh sienx, dorh meih gan jienv domh mienh sienx daaih, yie tov mbuox meih mbuo mienh lunx mienh, meih mbuo maiv gaengh benx Yesu nyei mienh. Meih nyei mbuox maiv gaengh duqv fiev yiem tin-dorngh nyei ziangh maengc daan. Se gorngv taux meih buangh Yesu nyei ziangh hoc, gauh camv meih liemh mv duqv njoux. Gan domh mienh hlo, maiv haih duqv njoux. Bun norm nyungc zeiv mbuo, bun norm nyungc zeiv mbuo. Se gorngv meih nyei domh mienh dorh meih mingh yietc norm, fai meih mbuo mingh lorz gong, mingh horqc dorngh, hungh hec jiex, bun mienh muoz-doic yiem horqc dorngh. Haaix dauh oix bieqc wuov norm horqc dorngh, benx wuov norm horqc dorngh nyei horqc saeng, wuov laanh mienh oix zuqc njiec mbuox, oix zuqc njiec meih nyei mbuox, meih nyei cuotv seix hnoi, meih nyei deic zetv nyungc-nyungc, meih ganh nyei mbuox oix zuqc njiec mbuox bieqc wuov norm horqc dorngh. Liuz meih cingx daaih haih benx norm horqc dorngh nyei horqc saeng. Nduov wuov nyei domh mienh, domh mienh kungx gorngv gorngv hnangv, mv tengx meih njiec mbuox, meih maiv haih benx wuov norm horqc dorngh nyei horqc saeng. Benx hnangv nduov wuov gorx, meih nyei gorx fai meih nyei dorc bieqc wuov norm horqc dorngh mi'aqv, faaux mbuox zoux sou bieqc wuov norm horqc dorngh mi'aqv, meih benx ninh nyei muoz-doic, ninh hoqc ziangx ninh duqv piux, meih yaac duqv nyei fai? Meih maiv duqv. Weic haaix diuc? Meih maiv duqv faaux mbuox bieqc wuov norm horqc dorngh. Liuz meih mv zeiz wuov norm horqc dorngh nyei horqc saeng. meih ziouc maiv maaih meih nyei buonc yiem naaic. Hnangv naaic, dauh dauh mienh, dongh mbuo hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv, hiuv duqv zuqc caux dorngc, ndau wuov zien caux jaav, mbuo hiuv duqv deix mv deix buo nyungc liuz, mbuo hnyangx-jeiv benx deix domh mienh aqv. Mbuo hiuv duqv mbuo ganh benx zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv. Dauh dauh mienh oix zuqc nyiemc Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Mv zeiz kungx gan domh mienh sienx hnangv. Hnangv naaic, oix tov mbuox mienh lunx mienh, tov mbuox dongh muangx nyei mienh zaah mangc mbuo nyei fu'jueiv. Liuz dau mv joux waac, meih weic haaix diuc sienx Yesu? Meih ganh buangv hnyouv buangv eix sienx fai? Domh mienh diex maac aapv meih sienx fai? Aapv fai meih sienx Yesu weic oix duqv nqox longc, oix duqv auv longc fai? Se gorngv meih sienx Yesu kungx weic oix duqv nqox, oix duqv auv longc hnangv, meih sienx daaih duqv auv duqv nqox longc jienv ziangx mi'aqv. Meih nyei mbuox mv duqv yiem tin-dorngh nyei ziangh maengc dang. Taux meih daic nyei ziangh hoc meih mv duqv faaux tin-dorngh guoqv. Ndortv buonv haic. Tov zuiz, ndortv buonv haic. Hnangv naaic, oix zuqc bieqc hnyouv gorngv meih weic haaix diuc funx meih ganh benx sienx Yesu nyei mienh. Jiex mingh da'nyeic joux waac naaic, meih hnamv oix duqv haaix nyungc? Meih sienx Yesu daaih, meih funx gorngv yie benx sienx Yesu nyei mienh, yie benx Yesu, sienx Yesu nyei dorn fai sienx Yesu nyei sieqv nyei mienh, meih hnamv jienv oix duqv haaix nyungc? Mbuo ih jaax hnoi mbuo mienh, mbuo Iu-Mienh sienx Tin-Hungh daaih gauh camv. Da'yietv, oix mbuo daaih lorz Tin-Hungh gauh camv se weic mienv hoic mbuo, weic mienv nyauv mbuo noic mv duqv mienv sung, meih nyei domh mienh diex maac, ong-gux mbuo gauh camv daaih lorz Tin-Hungh weic biaux mienv. Da'nyeic, mbuo Iu-Mienh daaih sienx Tin-Hungh se weic baengc nyei jauv. Maaih baengc hoic mbuo, meih nyei die meih maa mbuo nziex baengc la'nyauv ninh mbuo, baengc kuonx ninh mbuo, aeqv, dorh jienv mbuo hmuangv doic sienx Tin-Hungh. Aeqv, se gorngv mbuo kungx sienx Tin-Hungh weic oix duqv baengc zorc longx hnangv nor, mbuo nyei baengc zorc longx liuz, mv baac mbuo nyei hnyouv mv zeiz Tin-Hungh gunv. Tin-Hungh mv duqv gunv. Mbuo kungx sienx weic oix duqv baengc zorc longx hnangv. Sienx daaih baengc zorc longx liuz, mbuo za'naaic mv maaih cien caux Tin-Hungh, maiv za'gengh hnamv Tin-Hungh, maiv fungx nzengc hnyouv bun Tin-Hungh, maiv ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh. Meih nyei die, meih nyei maa, meih nyei ong, meih nyei gux mbuo, maaih deix ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv bieqc dorngc hnyouv. Mbuo mv guaix ninh mbuo lorqc, ninh mbuo m'nziex mv hiuv, bieqc dorngc hnyouv. Hnangv naaic, meih ganh oix zuqc haih dau mv deix waac naaic, meih weic haaix diuc sienx Yesu? Meih hnamv oix duqv haaix nyungc yiem meih sienx Yesu daaih? Se gorngv mbuo maiv haih dau mv deix waac, m'nziex mbuo nyei sienx fim zungv maiv wuonv, mbuo zungv mv bieqc hnyouv longx taux zien-zien sienx Tin-Hungh nyei yietc nyeic fai sienx Ziouv Yesu nyei yietc nyeic. Da'faam joux waac naaic, meih za'gengh oix gan Yesu nyei fai? Meih za'gengh oix gan Yesu nyei fai? Se gorngv meih sienx Yesu daaih, meih gengh oix gan ninh nor, dongh mv joux waac mv norm houx-dauh naaiv, laamz zaux gan Yesu mingh naaiv, maiv aqc. Mv baac se gorngv meih maiv za'gengh oix gan Yesu mingh nor, mv norm houx-dauh gorngv nyei waac aqc. Laamz gan Yesu mingh naaiv aqc haic bun meih oc. Kungx hec bun meih laamz gan ganh dauh, laamz zunc wuov dauh, zunc dauh mingh naaiv mingh wuov zoux ziex nyungc, mv baac laamz gan Yesu m'nziex aqc bun meih. Mv baac duqv ndortv hnyouv, duqv faix hnyouv. Ih muonz muangx, njang hnoi hmuangx muangx, hlang hnoi hmuangx aengx muangx. Mbuo tov Singx Lingh tengx mbuo, bun mbuo haih mbenc hnyouv duqv horpc liuz mbuo dau nyei waac haih dau duqv zuqc dongh wuov doix mbuo horpc zuqc dau nyei. Lugaa Sou 18 zaang 22 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, weic haaix diuc mienh maiv oix gan Yesu? Yiem naaiv maaih dauh butv-zoih mienh, mienh lunx mienh m'jangc dorn. Ninh oix duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh oix duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh gorngv, yie zoux longx, yie hnamv domh mienh diex maac, yie fiou doz, yie fiou gong-daqv, yie maiv hienx mienh nyei auv, yie maiv nimc mienh nyei ga'naaiv, yie maiv zoux jaav zorng-zengx. Mv deix naaiv yietc zungv yie fiou gong-daqv yie zoux duqv longx haic. Yesu gorngv, longx haic aqv. Meih zoux mv deix yietc zungv longx haic aqv. Mv baac mv deix yietc zungv naaiv maiv haih dorh meih mingh tin-dorngh guoqv. Meih oix duqv yietc liuz nyei maengc, meih oix zuqc eix leiz se maiv dungx dorh meih nyei zinh nyaanh zinh zoih daaih gauh longc jienv, weic zuqc ninh butv zoih haic. Yesu gorngv nyei waac mbuox ninh, meih oix duqv yietc liuz nyei maengc, meih mv dungx bangc kaux zinh nyaanh. Mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv. Yesu haiz naaiv deix, Yesu haiz hnangv naaiv gorngv, ninh ziouc mbuox wuov dauh mienh, wuov dauh mienh se mienh lunx mienh, butv-zoih mienh. O, ninh butv-zoih haic, ninh maaih zinh nyaanh camv haic. Yesu gorngv, Aengx maaih yietc nyungc meih corc maiv gaengh zoux. Meih zoux mv deix kuv sic longx haic, mv baac aengx maaih yietc nyungc, oix zuqc mingh maaic nzengc meih maaih nyei ga'naaiv, zorqv wuov deix nyaanh bun nqoi mienh jungc mienh. Hnangv naaiv meih ziouc maaih jaaix nyei ga'naaiv siou jienv tin-dorngh. Zoux liuz daaih gan yie oc. Yesu mv zeiz heuc ninh zorqv ninh nyei jaa-dingh jaa-dorngx maaic njang nzengc, ninh nyei ngongh maaz saeng-kuv maaic njang nzengc liuz daaih gan Yesu. Yesu mv zeiz hnangv naaic gorngv lorqc. Yesu oix seix mangc gaax ninh nyei hnyouv. Ninh butv zoih gau, ninh za'gengh hnamv ninh nyei zinh nyaanh gauh camv Yesu fai? Ninh za'gengh oix gan Yesu fai? Ninh za'gengh oix duqv yietc liuz nyei maengc fai? Fai ninh oix duqv butv zoih nyei jauv camv jienv camv jienv fai? Hnangv naaiv maaih eix leiz gorngv, butv zoih mienh, maaih zinh nyaanh camv nyei mienh, maiv oix gan Yesu weic zuqc ninh mbuo siev mv duqv ninh mbuo nyei zinh nyaanh gauh longc jienv, ninh mbuo zorqv zinh nyaanh nyei jauv daaih gauh longc jienv Yesu, liuz zoux bun ninh mbuo za'naaic maiv haih laamc gan Yesu mingh. Butv zoih mienh maiv haih duqv bieqc tin-dorngh guoqv, duqv bieqc nyei zoqc haic gauh camv. Butv zoih maaih zinh nyaanh camv nyei mienh maiv haih duqv bieqc tin-dorngh guoqv, weic ninh hnamv zinh nyaanh gauh camv Yesu, weic ninh mauv naaiv norm baamh gen nyei ga'naaiv gauh camv Yesu. Yesu hiuv duqv nyei. Yesu cingx daaih baac hnangv nor gorngv, se mangc gaax ninh nyei hnyouv. Oix zoux ei ganh nyei hnyouv gauh camv liuz aeqv, ziouc piatv tin-dorngh guoqv mi'aqv. Korv-fiqv haic, mv dauh mienh lunx mienh, ninh zoux ziex nyungc fatv haic aqv, zoux longx nyei jauv, mv baac ninh siev mv duqv zinh nyaanh. Liuz za'naaic maiv haih gan Yesu mingh. Da'yietv Yo^han da'nyeic zaang 15 taux 17 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, maiv dungx hnamv baamh gen fai hnamv baamh gen nyei ga'naaiv. Haaix dauh hnamv baamh gen, wuov dauh maiv maaih hnyouv hnamv Zaangc Diex. Ging-Sou gengh mbuox mbuo longx gau. Se gorngv meih hnamv mv norm baamh gen nyei jauv, baamh gen nyei nzueic, baamh gen kuh muangx nyei jauv, baamh gen nyei nauc nyitc gengh ziex nyungc camv gau, se gorngv mbuo zunv hnyouv hnamv naaic nor, mbuo piatv gu'nguaaic mi'aqv. Weic zuqc mbuo nyei hnyouv yiem naaiv ga'ndiev mi'aqv. Mbuo zunv hnyouv yiem mv norm ga'ndiev. Mv norm ga'ndiev nyei, ga'ndiev se dongh mv norm baamh gen naaiv, za'naaic ndoh jienv mbuo, nyau jienv mbuo. Hnamv mangc gaax, se gorngv meih nyiex yietc ndui jiem, meih nyiex yietc jui jiem, nyungc zeiv oc. Maaih dauh mienh nyiex yietc jui jiem. Aeqv, ndo wuov nyei, maaih dauh mienh, ninh maiv nyiex haaix nyungc, ninh nyei jui maaih nyei, mv baac ninh nyei jui naaic mv maaih jiem. Ninh nyei jui naaic mv maaih jiem, jui kungx hnangv. Aeqv, wuov dauh mienh ninh maaih nyaanh camv gorqv ziangh, yietc jui naaic kungx jiem hnangv, jiem naaic hniev nyei, jiem fai nyaanh zorpc jienv, yietc jui jiem caux nyaanh zorpc jienv. Aeqv, aengx maaih dauh, ninh nyei jui naaic mv maaih haaix nyungc, mv maaih jiem, mv maaih nyaanh dapv. M'deix i dauh mienh, se gorngv ninh mbuo mingh buangh zuqc nda'maauh, mingh buangh zuqc nda'maauh fai jiepv zunc ninh mbuo nor, hnamv daaih haaix dauh duqv njoux? Haaix dauh biaux duqv hingh nda'maauh fai jiepv? Ndongc haaix butv zoih mienh wuov dauh ninh nyei jiem naaic ziangh ndui nyei jiem, nyaanh ziangh ndui nyei naaic, ninh zungv maiv haih siev duqv guangc. Ninh nyiex jienv deix ziangh jui nyei jiem caux nyaanh, ninh biaux yaac biaux maiv henv, yangh jauv yaac mingh mv duqv go. Aeqv, mienh jomc mienh wuov dauh ninh nyei jui kungx nyei, heng nyei hungh hec nyei, ninh daaih nquaqv sin tiux mi'aqv. Aeqv, wuov dauh ga'naaiv buix hniev gau, jui hniev gau, nyaanh jiem ndui ndui nyei hniev gau, m'dauh daaih zuqc daic maengc aqv. Weic haaix diuc? Ninh nyiex yiem mv norm baamh gen nyei ga'naaiv camv hniev jiex ndaangc, zoux bun ninh biaux mv ndutv nda'maauh jiepv, oix zuqc daic weic ninh nyiex wuov jui jiem fai nyaanh. Borqv jienv mangc, 16 yiemc, weic zuqc yietc zungv yiem baamh gen nyei ga'naaiv se baamh mienh hanc nyei, m'zing buatc ziouc mueic jieqv nyei, caux mienh ceng-hlo caux zoux maux nyei sic. Naaiv deix yietc zungv se yiem baamh gen cuotv daaih nyei, maiv zeiz yiem tin-dorngh daaih. Baamh gen caux yiem baamh gen yuoqc mienh nyei ga'naaiv jiex jienv mingh aqv. Mv baac haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mienh muoz-doic, mienh lunx mienh, laengz zingh meih mbuo caux jienv yie mangc, caux jienv yie muangx mv deix Ging-Sou nyei waac. Yiem naaiv maaih camv haic nyei waac oix zuqc gorngv yiem naaiv. Baamh gen nyei nyungc-nyungc ga'naaiv se mbuo zoux bun mbuo baamh mienh hanc, yuoqc mbuo nyei m'zing. Mbuo nyei m'zing oix mangc nzueic, oix mangc siepv, oix mangc nzueic, oix mangc siang, oix mangc siepv, oix mangc longx. Baamh gen aeqv, daaih zoux mv deix ga'naaiv daaih yuoqc mbuo. Yiem mbong zaangc maaih haaix nyungc yuoqc mbuo nyei m'zing? Hnangv mienh muoz-doic, yiem mbong zaangc maiv haaix nyungc yuoqc mbuo nyei m'zing lorqc. Zoux mingh ndau wuov nyei zoux ndeic, mingh ndau wuov zoux gong, yungz jai yungz dungz, faaux mbong njiec ndoqv, lorz nyanc lorz hopv, mv maaih haaix nyungc yuoqc mbuo m'zing. Njiec mungv daaih, o yoc, camv gau, mangc zungv mangc maiv hingh. Maaih ziex nyungc yuoqc mbuo nyei m'zing. Se gorngv meih nyei m'zing duqv buatc, meih nyei m'zing duqv buatc, ziouc zoux bun meih nyei hnyouv hanc, zoux bun meih nyei hnyouv oix, zoux bun meih nyei hnyouv mauv. Meih nyei m'zing mv buatc, meih nyei m'normh mv haiz, maiv haih baeng meih nyei hnyouv mingh zoux zuiz, maiv haih baeng meih nyei hnyouv mingh go. M'zing buatc, m'normh haiz, liuz ziouc yuoqc mbuo nyei hnyouv mi'aqv, hluo taux mbuo nyei hnyouv mi'aqv. Maaih ziex nyungc za'gengh zoux bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv haih mingh deic, zoux bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh ih jaax hnoi gauh aqc duqv hlo, se weic mbuo bungx m'zing mangc, bungx m'zing zimh, mbenc hnyouv lorz mv norm baamh gen nyei ga'naaiv camv jiex ndaangc, aeqv, zoux bun mbuo maiv duqv haiz Tin-Hungh nyei waac, zoux bun mbuo piatv dongh Tin-Hungh dingc daaih bun mbuo nyei za'eix, bun taux mbuo mouz laanh mienh nyei maengc wuov, bun mbuo piatv naaic. Mv daan piatv naaic hnangv, ziouc piatv yietc liuz nyei maengc. Yiem naaiv mbuo zaah mangc Ging-Sou mbuox mbuo, 15 yiemc Ging-Sou gorngv, maiv dungx hnamv baamh gen fai hnamv baamh gen nyei ga'naaiv. Dongh naaiv aqv, baamh gen gengh maaih ziex nyungc nzueic, maaih ziex nyungc kuh mangc, maaih ziex nyungc longx, mv baac nyungc-nyungc jiex jienv mingh aqv. Ih hnoi siang, njang hnoi loz mi'aqv. Mbuo nyei longc nyei điện thoại, ih hnyangx mbuo gorngv siang, yie maaiz duqv siang điện thoại, bieqc diuh nyei hnyangx maah, loz mi'aqv. Da'faam hnyangx aengx gauh loz, da'feix hnyangx gauh loz, camv hnyangx deix mienh zungv oix ciemv oix mangc. Hnangv naaic, baamh gen nyei nyungc-nyungc ih hnoi siang, njang hnoi loz, ih hnoi longx, njang hnoi haih waaic. Weic haaix diuc? Ging-Sou gorngv mbuox mbuo maiv dungx hnamv baamh gen fai baamh gen nyei ga'naaiv. Weic zuqc Ging-Sou yiem 16 yiemc gorngv, haaix dauh hnamv baamh gen, wuov dauh maiv maaih hnyouv hnamv Zaangc Diex ni. Se gorngv mbuo hnamv baamh gen nyei nzueic, baamh gen nyei ga'naaiv, mbuo gengh maiv haih hnamv Tin-Hungh, maiv haih dongh zaangc hnamv Tin-Hungh aengx hnamv baamh gen, maiv haih. Hnangv nor Ging-Sou caux mbuox mbuo yiem 16 yiemc, se gorngv haaix dauh hnamv baamh gen, wuov dauh maiv haih hnamv Zaangc Diex. Aengx borqv jienv 16 yiemc, weic zuqc yietc zungv yiem baamh gen nyei ga'naaiv se baamh mienh hanc nyei. Mbuo nyei m'zing buatc liuz ziouc mueic jieqv, liuz aengx maaih ceng-hlo nyei hnyouv. O, ih jaax hnoi maaih mienh guai, maaih mienh liouc, maaih mienh nzueic, maaih mienh maaih banh zeic, maaih zingh nyeic, zoux ziex nyungc kuh mangc haic, longx haic, oix zoux bun mienh ceng mbuo, oix zoux bun mienh zieqv mbuo, oix zoux bun mienh taaih mbuo hnangv. Liuz mienh zieqv mbuo, mienh ceng mbuo, mienh taaih mbuo, ziangx mi'aqv. Dongh mbuo oix duqv yiem, mbuo oix duqv nyei wuov, duqv mienh ceng liuz, duqv mienh taaih liuz ziangx mi'aqv. Yiem tin-dorngh mbuo maiv maaih haaix nyungc aqv. Yiem tin-dorngh maiv maaih haaix nyungc aqv. Mv baac se gorngv mbuo zoux maiv zeiz oix duqv mienh ceng mbuo, maiv zeiz oix duqv mienh taaih mbuo, mbuo zoux weic njang-laangc Tin-Hungh nyei mengh, weic njang-laangc Tin-Hungh nyei mbuox, wuov nzunc mienh maiv ceng mbuo, mienh maiv taaih mbuo, mv baac Tin-Hungh ceng, Tin-Hungh taaih mbuo, fin-mienh taaih mbuo, liuz wuov mbuo zoux nyei benx kuv sic. Kuv sic benx zingh nyeic bun mbuo yiem tin-dorngh guoqv zuov jienv mbuo. Hnangv naaic, naaiv deix yietc zungv dongh wuov baamh mienh zoux daaih nyei, daaih guei norm baamh gen nzengc, mienh muoz-doic, mv norm dorngx longc jienv. Nyungc-nyungc kuh mangc, kuh longc, kuh hnamv, kuh oix, kuh muangx, dongh wuov mbuo haiz yiem norm baamh gen, mbuo buatc yiem norm baamh gen wuov, Daaih yietc zungv baamh mienh ganh zuiz-mienh ganh zoux daaih. Aeqv, dongh deix naaic yietc zungv daaih guei norm baamh gen. Maiv maaih yietc nyungc haih dorh, maiv maaih yietc nyungc haih tengx mbuo haih duqv mingh tin-dorngh guoqv. Maiv maaih. Jaax samx baeng mbuo njiec, zoux bun mbuo hniev, zoux bun mbuo gauh aqc duqv mingh tin-dorngh hnangv. Baamh gen caux baamh gen yuoqc mienh nyei ga'naaiv jiex jienv mingh aqv. 17 yiemc mbuox mbuo gengh jiex jienv mingh. Mbuo nyei lui-houx ih hnoi mbuo maaiz siang, mbuo zuqv zuqv jienv mingh, njang hnoi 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 ninh loz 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 jienv mingh mi'aqv. Mv maaih haaix nyungc zuqv jienv mingh, siang jienv mingh, longc jienv mingh, siang jienv mingh, mv maaih. Mv baac Tin-Hungh nyei waac yietc liuz siang. Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo yietc liuz maiv tiuv. Tin-dorngh guoqv yietc liuz cing-nzengc, yietc liuz njang-laangc. Haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, ziouc duqv yietc liuz ziangh jienv. 17 yiemc hnangv naaic mbuox mbuo, weic hnangv nor, Yesu heuc meih caux yie daaih gan ninh. Mv zeiz ninh qiemx zuqc mbuo, mv baac oix bun mbuo duqv yietc liuz ziangh jienv. Maiv daan ziangh yiem norm baamh gen hnangv, mbuo leih norm baamh gen nyei ziangh hoc yietc liuz duqv ziangh jienv yiem tin-dorngh. Yiem baamh gen mbuo yietc liuz nyei waac mv zuqc mbuo lorqc, weic zuqc mbuo nyei dauh dauh mienh maaih hnyangx-jeiv, mbuo nyei norm buonv-sin ninh daaih ndongc haaix oix zuqc nzuonx jaauv nie, weic zuqc Tin-Hungh longc nie nanv mbuo daaih. Mbuo horpc zuqc zoux nyei buonc, buangv hnyouv mbuo maaih jienv nyei buonc. Mienh muoz-doic, meih mbuo mienh lunx mienh aac, muangx yie gorngv deix waac bun mbuo. Buangv hnyouv Tin-Hungh bun meih maaih nyei buonc. Meih duqv domh mienh diex maac hnamv meih, ong-gunx hnamv meih, longx haic aqv. Maaih ziex baeqv ziex cin ziex waanc dauh fu'jueiv cuotv seix daaih mv buatc domh mienh, maiv hiuv duqv domh mienh dongh haaix dauh. Cuotv seix daaih, die dongh haaix dauh, maa dongh haaix dauh, mbuo liemh mv hiuv. Oix heuc dauh zoux maa yaac mv zeiz mbuo nyei maa, oix heuc dauh die zoux mbuo nyei die yaac maiv hiuv. Mv baac meih cuotv seix daaih maaih die maaih maa hnamv meih, maaih ong-gunx hnamv meih, naaic mv gauh longx jiex, mv gauh longx jiex. Buangv hnyouv meih maaih jienv nyei liuz mv dorh meih mingh zoux zuiz, hoic meih ganh fai dorngc Tin-Hungh. Ih jaax hnoi mienh lunx mienh maiv buangv hnyouv ninh mbuo ganh maaih nyei. Nqemh domh mienh diex maac maaih nyei jomc kungx maaih jai, maaih deix dungz, maaih deix ngongh hnangv, maaih deix lingh, maaih deix ndeic hnangv. Yie oix zuqc mingh zoux gong kouv. Yie nyei doic duqv nziaauc, nyei doic duqv nzueic, nyei doic duqv nyungc duqv nyungc duqv nyungc duqv nyungc. Mbuo ganh jiez gorn beiv aqv. Se gorngv meih dorh meih ganh mingh beiv mienh, meih yietc liuz maiv buangv hnyouv. Se gorngv meih dorh meih ganh mingh beiv ganh dauh maaih nyei, meih yietc liuz beiv taux meih leih norm baamh gen yaac maiv duqv buangv hnyouv lorqc. Weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih duqv nzoih ganh dauh maaih nyei. Hnangv naaic, buangv hnyouv Tin-Hungh bun meih maaih nyei domh mienh diex maac. Mv gunv meih nyei domh mienh diex maac mv duqv kauv hoqc hnangv ganh dauh, guai fai, maaih banh zeic fai, maaih cong-mengh fai, maaih ndau wuov ziex nyungc mbienc nyei jauv fai, maiv zuqc mingh beiv naaic, mv zuqc mingh ndortv hnyouv naaic. Meih nyei die maa jomc fai hngongx nyei, yaac Tin-Hungh bun meih maaih buonc cuotv seix yiem ninh mbuo daaih. Meih nyei die meih nyei maa ndongc haaix jomc ndongc haaix mv maaih cong-mengh, mv zeiz ninh mbuo oix. Mv zeiz ninh mbuo oix. Dauh dauh domh mienh diex maac oix guai, oix butv zoih, mv baac ninh mbuo maaih nyei naaic benx dongh ninh mbuo nyei banh zeic, maaih haih zornc duqv haih zoux duqv nyei. Buangv hnyouv Tin-Hungh bun meih maaih nyei, mv zuqc mingh mauv gauh camv naaic. Ih jaax hnoi weic mienh mauv gauh camv, guangc jienv mbuo cuotv seix nyei dorngx. Mbuo mingh zoux banh zeic duqv nyei oc. Mienh lunx mienh gunv mingh zoux banh zeic lorz zinh lorz nyaanh, mingh bietv zinh bietv nyaanh, mingh maaic qaqv duqv nyei. Mv baac se gorngv meih zoux nyei naaic haih zoux bun meih nyei sienx fim haih ndortv njiec, fai zoux bun meih haih ziqc zuiz dorngc Ging-Sou, zoux bun meih haih ndau wuov nyei dorngc hungh jaa, zoux bun meih ndau wuov nyei piatv dongh Tin-Hungh paaiv bun meih zoux nyei gong wuov, deix naaic mbuo oix zuqc dingc. Mbuo maiv dungx hnamv oix duqv ba'laqc camv jiex ndaangc dongh Tin-Hungh mbenc bun jienv mbuo. Maaih ziex dauh mienh lunx mienh, ih jaax hnoi yie haiz maaih deix mingh maaic qaqv mingh maaic gong weic oix duqv zinh nyaanh camv. mingh gau zuqc Janx wuonx jienv mborqv duqv oix nangh oix daic nyei. Mv zeiz ninh mbuo mv oix daic lorqc, ninh mbuo oix nangh lorqc. Mv baac mbuo mienh waac daaih gorngv oix nangh oix daic, haaix dauh yaac oix nangh. Mingh zuqc Janx-Ziouv hoic ninh mbuo, maaih deix mingh buangh zuqc sic kouv gau, maaih deix zuqc ndau wuov nyei ninh mbuo wuonx jienv hnangv zuiz mienh nor, wuonx jienv liemh mv duqv cuotv. Meih maiv ei ninh mbuo, ninh mbuo mborqv meih, zornc duqv nyei zinh nyaanh ninh mbuo tengx meih siou, ninh gorngv mbuox meih, ninh mbuo tengx siou siou jienv, zuov meih zoux gong ziangx liuz meih nzuonx nyei ziangh hoc ninh mbuo bun meih siou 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 jienv taux meih nzuonx nyei ziangh hoc maiv duqv yietc aax, maiv duqv yietc diemv dorh gan meih mingh, daaux nzuonx biaux maengc hnangv. Maaih deix mingh gau zuqc ndortv maengc, maaih deix mingh gau nyiemv yaac wuom-mueic mv cuotv, domh mienh yaac lorz mv buatc, mbuo yaac mv haih lorz mv buatc domh mienh, liemh mv haih nzuonx. Haih zic nyei fai? Meih maiv buangv hnyouv meih ganh maaih nyei mauv oix duqv camv, setv mueiz daaih mingh benx yietc dauh zuiz-mienh, bun ninh mbuo zorqv meih wuonx jienv, hoic meih hnangv yietc dauh nouh gauv nouh beiz nor. Zic nyei fai? Mv zic. Dingc hnyouv, dongh mbuo maaih jienv caux domh mienh diex maac jomc nyei nyanc nyei ga'naaiv, corc zeiz mv zuqc bun mienh mingh wuonx mbuo, mv zuqc bun mienh hnangv naaiv hoic mbuo. Mv gauh longx, m'sieqv dorn naaiv deix bun maaih ziex dauh mingh bun gong-ziouv caa mbuo, zoux bun mbuo nyei sin-sei waaic nzengc, hnyouv waaic nzengc, yietc liuz maiv haih zorc mv longx. Buangv hnyouv aqv. Buangv hnyouv Tin-Hungh mbenc bun mbuo maaih jienv nyei. Daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv maaih banh zeic zornc duqv mbu'ziex mbuo longc mbuo wuov. Da'nyeic, liepc hnyouv ziangh mbuo nyei maengc. Liepc hnyouv ziangh meih sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc. Maiv zeiz sueih wuonc qiex, maiv zeiz la'guaih ziangh. Nyei die nyei maa mbuo daaih hnangv nor hnangv, nyei ong-gux mbuo daaih hnangv naaic hnangv, taux yie nyei seix yie daaih hnangv nor hnangv lorqc. Maiv zeiz. Meih haih tiuv ziex nyungc yiem meih nyei maengc. Meih haih tiuv ziex nyungc yiem meih nyei maengc. Domh mienh diex maac mbuo, ninh mbuo haih zoux duqv mbu'ziex, mbuo yaac mv guaix ninh mbuo. Ong-gux ninh mbuo zoux duqv mbu'ziex, ninh mbuo daaih haih zoux mbuox wuov, taux meih nyei seix zeiv, taux meih nyei ziangh maengc, haaix nyungc domh mienh diex maac maiv haih zoux mv taux, ong-gux maiv haih zoux mv taux, ninh mbuo bun mv duqv meih wuov, meih haih dorh naaic daaih benx hnyouv qaqv, haih benx hnyouv qaqv zoux banh zeic, hoqc guai, bieqc horqc dorngh, maaih qangx bieqc horqc dorngh hoqc guai, hoqc Ging-Sou, zaah Ging-Sou, hiuv Ging-Sou, bun Ging-Sou nyei waac tiuv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo maaih hnyouv qaqv. Yiem mv norm lungh ndiev, hnyouv qaqv longc jienv haic. Meih guai ndongc haaix maaih banh zeic mv baac meih mv maaih hnyouv qaqv nor, meih mv haih zoux haaix nyungc aqv. Meih hngongx nyei mv duqv bieqc horqc dorngh kauv hoqc hlang, meih maiv hnangv ganh dauh maaih ziex nyungc banh zeic, mv baac meih maaih hnyouv qaqv liuz, meih haih zoux cuotv ziex nyungc. Dongh guai haic nyei mienh ndortv hnyouv qaqv liuz mv zoux yietc nyungc, fai zoux nyei jauv za'naaic benx ndau wuov nyei wuov, benx maiv lamh longc nyei. Ih jaax hnoi mienh gengh zorqv mbuo nyei ziangh hoc, zorqv mbuo nyei maengc mingh zoux dongh mv lamh longc nyei. Tin-Hungh bun mbuo ziangh ndongc haaix ndaauv, lauh ndongc haaix ndaauv, Tin-Hungh bun mbuo nyei cong-mengh naaic liemh mv duqv longc aqv. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo ziangh mbuo nyei maengc za'gengh ziangh zien ziangh, liepc hnyouv ziangh, gengh ndenc hnyouv ziangh. Liuz aeqv, Tin-Hungh haih longc meih tiuv ziex nyungc yiem meih nyei hmuangv doic, zoux ziex nyungc longx yiem meih nyei hmuangv doic, yiem meih nyei jiu-baang, yiem laangz zaangc gu'nyuoz. Liepc hnyouv ziangh meih sienx Tin-Hungh nyei maengc. Se gorngv meih liepc hnyouv ziangh meih sienx Tin-Hungh nyei maengc nor, meih maiv oix caux zuiz zoux doic. Dongh wuov mbuo maiv liepc hnyouv ziangh mbuo Giduc mienh sienx Tin-Hungh nyei maengc deix wuov, hungh heic nyei caux doic, hungh heic nyei gan doic, hungh heic nyei bun baamh gen yuoqc mbuo nduov mbuo. Baamh gen nyei ga'naaiv kuh mangc bun m'zing, kuh muangx bun m'normh, yuoqc mbuo nyei hnyouv, liuz dorh mbuo yangh dorngc jauv. Mv daan ndortv hnyouv, ndortv sienx fim, mv baac aengx baeng mbuo haih ndortv deic nyuoqc. Hnangv naaic faix fim, faix fim. Baamh gen nyei ga'naaiv yietc zungv jiex jienv mingh aqv. Jiex jienv mingh, loz jienv mingh, waaic jienv mingh. Mv baac meih maaih cien caux Tin-Hungh. Meih nyei cien caux Tin-Hungh maiv haih tiuv, maiv haih waaic, maiv haih loz. Hnoi-hnoi siang jienv, siang jienv, siang jienv mingh. Weic haaix diuc? Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv. Singx Lingh tiuv mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh bun za'eix mbuo. Ndau wuov a'hnoi mbuo zoux waaic nyei jauv, nyiemc zuiz, tov zuiz, tov Tin-Hungh bun yie aengx jiez gorn nzunc. Tov Tin-Hungh bun yie aengx maaih qaqv, aengx maaih cong-mengh, aengx zipv duqv siang nyei za'eix daaih zaangv jienv yie ganh mingh. Dongh naaiv nyungc nyei qaqv naaic baamh gen maiv haih bun, baamh gen maiv haih bun. Oix duqv yietc liuz nyei maengc, oix zuqc ei Tin-Hungh nyei eix ziangh mbuo nyei maengc. Meih oix duqv yietc liuz nyei maengc, meih oix zuqc ei Tin-Hungh nyei eix ziangh meih ih hnoi nyei maengc. Setv mueiz yie dorh mbuo mangc taux mienh lunx mienh caux jienv maaih deix hnyangx-jeiv gox deix nyei mienh, caux jienv gox nyei mienh, maiv gunv ndongc haaix gox nyei mienh, mv norm nyungc zeiv naaiv haih tengx duqv mbuo, bun mbuo mv dungx zuotc mbing nyei nyungc. Mbing maaih mauv nyei hnyouv. Mbing maaih mauv nyanc nyei hnyouv, mauv nyanc mauv hopv nyei hnyouv camv haic. Mbing maaih yietc nyungc ndo wuov nyei eix leiz ceux, maiv gunv zinh hoz, maiv gunv longx, maiv gunv ciouv. Aeqv, ndo wuov nyei hungh hec bun mienh zaeng koux hlopv ninh mbuo. Ninh mbuo hnangv haaix nor zoux? Ninh mbuo mingh zorqv mbing naaic hungh hec gauh. Ninh mbuo hiuv duqv mbing yiem nyei dorngx, dongh wuov zorqv mbing nyei mienh. Ninh mbuo hiuv duqv mbing yiem nyei dorngx, liuz wuov ninh mbuo mingh wetv kuotv daaih. Maaih deix mingh wetv kuotv, maaih deix mingh ndo wuov zorqv ndo wuov nyei domh ongx, zorqv domh tongv ndoh jienv, liuz zoux kuotv daaih bun mbing, jang ndo wuov nyei sung duqv mbing nyei buoz bieqc. Liuz ninh mbuo zorqv ndo wuov nyei dopc sen fai dopc nganh an jienv naaic gu'nyuoz, dongh wuov mbing oix nyanc nyei ga'naaiv wuov, dapv jienv naaic gu'nyuoz. Liuz wuov mbing ziang naaic sung buoz bieqc mingh, hluo haiz deix dopc nganh, O, naaiv duqv leiz haic loh, ih hnoi yie sung buoz bieqc naaiv mingh, duqv yietc ndui nyei ndo wuov nyei dopc sen, buangv buoz nzengc, duqv leiz aqv. Liuz wuov ninh mbuo zorqv mbing nyei mienh mangc jienv, zuov mbing sung buoz bieqc gu'nyuoz mingh nyau duqv yietc nyau nyei. Liuz wuov ninh mbuo ziouc tiux cuotv daaih, tiux cuotv daaih zorqv mbing. Hnangv haaix nor? Mbing hnamv, mbing mauv dongh wuov deix dopc nganh wuov. Ninh nanv jienv ninh yietv nanv ba'juonh daaih liuz, zanc naaic maiv haih baeng buoz mv cuotv loh. Ninh sung buoz bieqc nyei ziangh hoc ninh maiv haaix nyungc, ninh nyei buoz naaic kungx nyei, sung duqv bieqc nyei. Bieqc mingh aqv, ninh yietv nyau jienv wuov deix dopc nganh liuz, ninh yietv nanv jienv buoz zietc mingh aqv, zanc naaic maiv haih baeng mv cuotv aqv. Maiv haih baeng mv cuotv aqv. Liuz aeqv, dongh zaeng koux zorqv mbing wuov deix janx ziouc cuotv daaih, zanc naaic zorqv jienv mbing, bangc nangh zorqv jienv aqv. Weic mbuo aengx mangc norm fangx naaiv hnangv nor, ninh mbuo zorqv ndo wuov dongh mbing oix nyei ga'naaiv wuov, ndoh jienv, an jienv zietc nyei, liuz zorqv mv deix nganh dapv jienv gu'nyuoz, zoux bun mbing camv gau, zuqc mienh zorqv jienv. Weic haaix diuc? Weic mbuo mauv wuov deix nganh, mauv wuov deix dopc nganh hnangv. Maiv kangv bungx dopc nganh. Se gorngv mienh daaih zorqv mbuo, mbing siev duqv bungx guangc wuov deix dopc nganh, ninh nyei buoz ziouc fong mi'aqv. Ninh ziouc haih hlutv ninh nyei buoz cuotv, ninh haih zorqv ninh nyei buoz cuotv hungh hec aqv. Mv baac weic ninh mauv wuov deix dopc sen, mauv wuov deix dopc nganh, siangx siev ninh nyei maengc nyei, zanc naaic bun mienh daaih bangc nangh zorqv. Zorqv mingh oix daix mbuo nyanc yaac duqv, oix hnangv haaix nor zoux mbuo yaac duqv, zorqv mbuo ndoh jienv, mbuo zanc naaic benx mienh nyei mi'aqv. Ih jaax hnoi mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc faix fim. Se gorngv mbuo zunc norm baamh gen, mauv norm baamh gen nyei ga'naaiv setv mueiz daaih bun mbuo zanc naaic zuotc mbing nyei nyungc zoux, siev mv duqv bungx guangc dongh wuov mbuo nanv jienv yiem buoz nyei deix dopc nganh, zanc naaic zuqc mienh bangc nangh zorqv mbuo. Mingh mienh oix hnangv nor zoux hoic mbuo yaac maiv jauv cuotv aqv. Saadaan nyei za'eix hnangv naaic. Saadaan nyei za'eix nduov mbuo lungh ndiev mienh, gauh camv mbuo Giduc mienh. Dongh haaix nyungc mbuo oix wuov, mienh lunx mienh aac, Saadaan hiuv duqv haaix nyungc meih mbuo oix, aeqv, dorh wuov nyungc daaih yuoqc mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo mv faix fim, mbuo ziouc hngongx hnangv mbing nor, sung buoz bieqc mingh nyau jienv, maiv kangv bungx guangc, setv mueiz daaih zuqc ndortv maengc. Tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo guai, bun mbuo fingv, maiv dungx zuotc mbing nyei hnyouv, maiv dungx zuotc mbing nyei nyungc zoux. Mv dungx bun Saadaan daav haaix nyungc za'eix hlopv zuqc mbuo Giduc mienh. Naaiv aac, ih muonz nyei Ging-Sou waac nzengc mbuo naaiv, naaiv juix ziangh hoc nzuonx bun meih. Duqv dorh jienv mbuo yiem naaiv ih muonz orqc, daauh muonz bun mbuo duqv juangc jienv daaih mangc taux jiu-baang mienh lunx wuic laamz gan Yesu mingh. Ih muonz daauh muonz fin-saeng yaac dorh mbuo daaih juangc jienv mangc hnangv haaix nor laamz gan Yesu mingh. Mienh muoz, mienh lunx, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc, bun mbuo zuotc jienv Ging-Sou nyei waac dorh mbuo laamz gan Yesu nyei waac, laamz gan Ging-Sou nyei waac. Mv dungx bun baamh gen orqc nduov mbuo, dorh mbuo, bun mbuo laamz gan baamh gen, weic zuqc buatc camv nyei mienh orqc laamz gan baamh gen, ninh mbuo zuqc ndortv njiec zuiz camv nyei, zoux bun ninh mbuo gengh maaih ziex nyungc nyei waaic orqc, hmuangv doic waaic, ziex nyungc nyei doqc sou nyei jauv yaac waaic orqc, maaih ziex ziex nyungc za'gengh ndortv njiec ndortv njiec. Hnangv nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv bun mbuo mv dungx hnangv wuov dauh mbing orqc. Mv dungx hnangv wuov dauh mbing oc. Hnangv dauh mbing loh. Mv dungx buatc dopc sen liuz, sung buoz bieqc mingh nanv jienv dopc sen liuz, zinh naaic mv bungx guangc. Gengh zien ninh bungx guangc duqv nyei. Se gorngv bungx guangc liuz ninh ziouc tutv buoz cuotv, ninh ziouc tiux biaux duqv nyei. Mv baac m'dauh mbing ninh daaih mv hnangv haaix, ninh daaih mv kangv bungx. Naaiv norm dopc sen, dih sen guangc hnangv nor ninh nanv jienv, zinh naaic baeng mv cuotv, ninh buoz juonh kuangx jienv wuov, kuangx jienv wuov dongh ninh mbuo zaeng nyei mienh aqv orqc, ninh mbuo zaeng nyei mienh zaeng jienv. Hnangv nor nor fih hnangv nyei oc. Tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo, bun mbuo bungx guangc naaiv deix zuiz, ziex dauh ziex ndortv njiec naaiv liuz aqv, noic mv cuotv, baeng mv cuotv, bun mbuo gaanv deix bungx guangc orqc, gaanv deix bungx guangc mbuo nyei buoz, gaanv deix bungx guangc wuov deix zuiz waaic nyei jauv liuz da'nqaang daaih lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh ziouc se hnamv mbuo, Tin-Hungh ziouc se oix guangc zuiz bun mbuo gorqv-kaeqv zeiz nyei hnangv. Tin-Hungh mv hnangv gorngv maiv nqemh fai maiv nzorng fai maiv guangc haaix dauh. Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh korv-lienh, za'gengh camv, za'gengh ndaauv haic, za'gengh longx haic. Gunv binc guangc ndongc waac mbuo guangc deix i norm deix sen zuqc la'kuqv. Liuz naaiv fin-saeng gorngv ndongc waac, yie buatc hnangv gorngv fin-saeng gorngv, yie naaiv baamh gen nyei ga'naaiv naaic maiv maaih haaix nyungc dongh haih tiuv duqv fai haih maaiz duqv mbuo nyei siang-ziangh maengc duqv. Fin-saeng gorngv joux waac yie haiz gorngv, butv-zoih mienh bieqc tin-dorngh zoqc haic. Hnangv Yesu gorngv nor, bieqc wuov norm ndongc waac, wuov norm heuc ga'naaiv, gaengh hepc nyei gaengh wuov. Liuz nor se gorngv ndongc wuov butv-zoih mienh naaic, ndongc wuov maaih ziex nyungc camv haic, duqv bieqc. Hnangv fin-saeng gorngv nor, yie buatc za'gengh zien camv nyei oc, za'gengh gorngv butv-zoih mienh bieqc tin-dorngh guoqv yaac zoqc. Mv daan fin-saeng ganh gorngv, yie hiuv duqv gorngv naaiv Yesu yaac daaih gorngv deix waac nyei, za'gengh se mbuo mienh, mbuo mbuo fingx mienh, ninh gorngv mienh janx waac, lengc jeiv nyei mbuo fingx mienh oc, gunv binc daaih lorz Yesu. Lengc jeiv nyei mienh lunx mienh gunv binc daaih gan Yesu, laamz gan Yesu oc. Mv zunc gan naaiv norm baamh gen. Gan naaiv norm baamh gen nyei mienh naaiv, mbuo gorngv mingh mingh nor daaih kouv aqv lorqc. Baamh gen naaic maiv zien. Mbuo buatc hnangv zien daaih yaauc nyei, buatc nzueic nyei, kuh gan nyei, gan mingh daaih ninh za'naaic piatv, ninh buatc mv zien za'naaic loz mi'aqv. Hnangv fin-saeng gorngv nor, haaix nyungc ih hnoi siang njang hnoi loz, haaix hnoi gauh loz, dieh hnyangx aengx gauh loz, se buatc loz jienv mingh hnangv, mv maaih siang. Oix nungc siang, oix zuqc gan Yesu oc, mienh muoz. Tin-Hungh nyei hnamv ndorm-ndorm siang nyei bun taux mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc. Hnangv naaic nor, laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz, laengz zingh lengc jeiv nyei mienh lunx mienh oc. Yiem naaiv ih muonz mbuo bieqc naaiv Iu-Mienh dienx taaih daaih buangh doic yiem naaiv daauh muonz. Laengz zingh meih mbuo duqv camv nyei orqc, bieqc ih zanc se maaih jienv 200 lengh dauh oc. Yiem naaiv orqc, hnamv jienv gorngv ih muonz nziex maaih deix ninh mbuo yiem nyei dorngx naaiv duqv bieqc daaih mangc fai weic zuqc mv maaih sorngx fai hnangv naaic nor, nqa'haav hnamv jienv gorngv ninh mbuo aengx maaih maanc bieqc daaih mangc weic hoqc hiuv, weic njaaux ninh mbuo nyei maengc orqc. Liuz se gorngv mienh muoz mbuo zoux fin-saeng wuov deix mv ndongc la'kuqv oc, aengx chia sẻ bun meih mbuo nyei mienh lunx, jiu-baang nyei mienh lunx orqc, weic zuqc ih jaax hnoi mbuo buatc taux gorngv yiem mbuo mienh lunx nyei orqc, gengh ndortv njiec zuiz orqc, camv haic. Hnangv naaic nor leih go Ziouv Tin-Hungh camv haic. Tov mbuo ganh hietv hnyouv oc, hietv hnyouv taux mbuo nyei jiu-baang nyei mienh lunx liuz tengx ninh mbuo, haih bun ninh mbuo zaangv wuonv ninh mbuo nyei maengc orqc, zaangv wuonv cing-nzengc nyei jauv, mv bun ninh mbuo leih go Ziouv Tin-Hungh, mv bun ninh mbuo ndortv njiec zuiz. Hnoi ih muonz benx daauh muonz oc, benx daauh muonz dongh mbuo duqv daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Mbuo aengx maaih i muonz oc, aengx maaih i muonz. Ziangh hnoi hmuangx orqc, hnangv hnoi hmuangx fih hnangv nyei ziangh hoc orqc, siec norm lungh muonz zanc mbuo daaih buangh doic. Liuz ga'kaeqv hnangv nor, a'jang buatc maaih mienh fungx daaih, haaix dauh chia sẻ camv jiex mangc, mangc duqv cuotv fai mangc gaax hnangv nor nor. Ih zanc naaiv ziouc mangc mv cuotv oc, laaih zanc mangc zuqc guon ndaangc liuz naaiv nqa'haav daaih hiuv duqv. Hnangv nor njang hnoi, njang hnoi hmuangx mbuo daaih mangc gaax haaix dauh 10 dauh orqc chia sẻ camv jiex wuov deix nor duqv lui oc. Meih mbuo oix duqv lui-siqv orqc, zuqv jienv orqc nzueic gorx orqc, hnangv naaic nor laamx gan jienv, zuqv jienv lui-siqv liuz laamx gan jienv Ziouv Yesu mingh oc. Orqc, hnangv naaic nor zuqv jienv lui-siqv mv dungx daamx gan baamh gen mingh orqc. Laaih haiz lengc jeiv nyei dongh ndo wuov, mbuo mienh heuc baeng bieiv nyei wuic aqv. Baeng bieiv fai bieiv zeiv, bieiv zeiv wuic nyei ndo wuov camv dauh nyei. Se gengh mangc naaiv buatc mv maaih mbu'ziex dauh hnangv daaih nduov bingx jienv mangc fai, zanc naaiv coc laah tov mbuo bungx nor mbuo nyei cuotv daaih nduov faaux daaih naaiv mangc gaax tov tengx ndo wuov bieiv zeiv wuic nyei mienh muoz oc. Mbenc wuic baeng gorngv, baeng gorngv, mbenc daaih nor mienh lunx nyei wuic nyei mienh muoz yiem haaix oc. Zatv deix mbu'ndoqc nyei oc, zatv deix mba'nziu, fungx deix mba'nziu daaih oc. Hiuv duqv maaih camv laanh nyei, hmuangx yie mbuo caangh laangh mv baac maaih camv laanh nyei, maaih camv laanh nyei. Naaiv yie mbuo deix naaic coqv zatv deix mbu'ndoqc nyei bieqc daaih, daaih mbuo duqv buatc lorqc. Laengz zingh nor njang hnoi mbuo maaih maanc nor yiem nor zoux mbuo zatv deix oc, zatv deix mba'nziu daaih bun doic oc, zatv deix mba'nziu daaih bun naaiv deix mienh lunx oc, bun naaiv deix mienh lunx ninh mbuo oix laamx gan jienv Ziouv Yesu mingh. Hnangv nor mv deix mienh lunx ninh mbuo laengz laamx gan Yesu mingh hnoi ga'kaeqv horpc zuqc bun mbu'ndoqc nyei ninh mbuo, horpc zuqc zatv mba'nziu bun ninh mbuo, horpc zuqc zatv biangh camv-camv nyei bun ninh mbuo oc. Hnangv nor gengh oix ceng oix taaih ninh mbuo. Daaih ninh gorngv yie naaiv oc, yie naaiv oc, haaix dauh oc, haaix dauh. Banh namh. Ok. Janx-zei mbuo. Bienh wuonh baaux. Guei nernh fai, guei nernh, yie naaiv oc, yie naaiv oc, hiuv. Laengz zingh mbuo deix baeng gorngv nyei bieiv, laengz zingh nyei baeng gorngv nyei bieiv yiem naaiv norm orqc, mienh lunx wuic yiem naaiv dienx taaih gengh a'hneiv haic dongh mbuo duqv daaih buangh doic juangc jienv laanh orn laanh nyei hnyouv orqc. Hnangv naaiv nor ih muonz hnamv jienv gorngv benx daauh muonz nziex maaih deix mienh gaengh duqv daaih bieqc camv. Njang hnoi hmuangx hnamv jienv gorngv aengx oix bieqc daaih gaux camv. Laengz zingh oc, laengz zingh naaiv deix mienh lunx orqc. O, mienh lunx camv nyei, baaux nzung nyei guanh nyei mienh lunx yaac yiem naaiv orqc. Gauh yaac gorngv, o, yie naaiv oc, bienh wuonh baaux orqc, yie naaiv nor. Laengz zingh oc, laengz zingh aengx guangc yietc duqv yaac bieqc naaiv daaih. Laengz zingh oc, laengz zingh wuov yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc duqv bieqc naaiv daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv. Liuz njang hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc, siec norm ziangh hoc. Fin-saeng njang hnoi nyei da'nyeic norm hoc-dauh ih muonz gorngv hnangv haaix nor laamx gan Yesu mingh. Liuz njang hnoi hmuangx ni aengx borqv jienv haaix norm hoc-dauh oc. Hmuangx mbuo gorngv taux gorngv weic haaix diuc, weic haaix diuc mbuo gan Yesu, weic haaix diuc mbuo laamx gan Yesu. Gorngv mbuo laamx gan Yesu nor mbuo duqv haaix nyungc. Njang hnoi hmuangx nyei hoc-dauh se gorngv taux naaic. O, laamx gan Yesu mingh mbuo oix duqv haaix nyungc? Mv dungx piatv weic zuqc mbuo buo hnoi zungv oix zuqc gorngv zimh zunc jienv mingh mbuo cingx daaih haih bieqc hnyouv taux yietc zungv oc. Hnangv laamx gan Yesu mingh weic zuqc ih muonz muangx liuz njang hnoi mv muangx mbuo zinh naaic piatv zuqc oc, yietc kang jiex yietc kang nyei. Hnangv nor tov tengx jienv oc, bieqc daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih liuz juangc jienv oc, muangx jienv mingh liuz mbuo mv dungx la'kuqv oc. Dongh a'hmuangx gorngv taux oc, zingh jangx yie mbuo gorngv taux gorngv haaix dauh mbuo duqv bieqc daaih mangc liuz mbuo oix zuqc zatv oc, zatv daaih liuz laamx gan Yesu mingh duqv deix lui. Zatv daaih laamx gan Yesu mingh liuz maaih fangx haaix nor cuotv daaih gorngv, o, maaih Yunh Sin fin-saeng, maaih Kaeqv Fuqv fin-saeng, maaih jienv aa lai yiem naaiv nor, meih mbuo ziouc duqv lui aqv oc. Hnangv naaic nor, kaeqv. Gorngv laamx gan Yesu duqv haaix nyungc, laamx gan Yesu ih muonz duqv deix lui, duqv deix lui oc, duqv lui siqv zuqv jienv oc. Mv zeiz lui siqv, mv zeiz lui siqv. Hnangv liuz gorngv janx waac gorngv เสื้อแห่งความชอบธรรม mbuo mienh waac gorngv naaiv lui, baengh fim nyei, baengh fim lui mv zeiz saah? ชอบธรรม Cing-nzengc lui fai mv zeiz, lui yie mbuo hiuv, tov zuiz hiuv duqv mienh waac za'gengh haiz, haiz mv deix mienh waac. Yiem wuov Ging-Sou gorngv lorqc, Ging-Sou, Yesu bun wuov deix lui hnangv gorngv cing-nzengc lui. Fin-saeng jangx duqv nyei fai? Deix lui baeqc zuqv jienv dongh wuov benx longx haic. Gorngv yangh yinh waac bun fin-saeng, fin-saeng ziouc hiuv. ชอบธรรม Righteousness, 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 righteousness. Righteousness se zoux horpc. Dongh deix lui aqv, fin-saeng dongh deix lui wuov Ging-Sou gorngv wuov. Mbuo mienh waac ninh lorz mv buatc joux waac. Horpc fim nyei lui. Horpc fim nyei lui fai cing-nzengc lui fai dongh nduov waac, horpc fim nyei lui. Horpc fim nyei lui, Tin-Hungh, Ziouv Yesu bun daaih wuov deix lui wuov, duqv zuqv jienv deix lui bieqc wuov tin-dorngh guoqv. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz. Hnangv nor mbuo nyei setv mueiz orqc, ih muonz mbuo setv mueiz se dangh nqa'haav oc, aengx tov fin-saeng orqc dorh mbuo daux gaux liuz, njang hnoi hmuangx mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic orqc. A'hneiv nyei, nduov waac haiz orn-lorqc haic duqv caux mienh lunx mienh caux jienv mbuo yietc zungv yiem naaiv nyei mienh, nduov waac nyei mangc Tin-Hungh nyei waac, mbuo gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac, Ziouv, maaih haaix nyungc gauh longx jiex yie mbuo gapv hnyouv, gapv za'eix, gapv cong-mengh yiem Ziouv nyei nza'hmien. Ih muonz yie mbuo duqv caux jienv mienh muoz camv nyei, maaih 200 lengh nyei mienh caux yie mbuo yiem naaiv muangx taux hnangv haaix nor lamz zaux gan Ziouv Yesu. Gorngv taux ih muonz nyei hoc-dauh se lamz zaux gan Ziouv Yesu nyei jauv-louc. Ziouv aac, tov Ziouv nyei waac cuotv mingh taux norm-norm biauv, norm-norm laangz, norm-norm mungv, norm-norm saengv, norm-norm deic-bung dongh duqv zipv haiz nyei mienh, haiz Ziouv nyei sing-qiex, haiz Singx Lingh nqamv taux yie mbuo nyei hnyouv, dongh yie mbuo qiemx zuqc fingv nyei dorngx, qiemx zuqc hiuv nyei dorngx, qiemx zuqc zorc nyei dorngx, bun Ziouv nyei waac zorc yie mbuo. Haaix dauh maaih mun yiem hnyouv, yiem nqorngv-famv, yiem yie mbuo nyei lingh wuonh, tov Ziouv nyei waac bieqc taux wuov norm dorngx mingh zorc, bun haih duqv longx daaih, weic zuqc Ziouv mangc njiec norm baamh gen meih gengh nzauh haic. Yie mbuo baamh gen zoux nyei ziex nyungc kungx laanh dangv jienv, zoux bun yie mbuo yangh pien, yangh pioux, yangh piatv Ziouv nyei za'eix hnangv. Muangx nyei mienh, yie mbuo sienx nyei mienh, yie mbuo oix yangh horpc. Sienx Ziouv daaih, yie mbuo haaix nor haih lamz zaux gan duqv horpc Ziouv, mv zuqc baamh gen baeng yie mbuo yangh pien yangh pioux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv nyei waac benx ndie zorc caux fingv caux tengx yie mbuo mouz laanh mienh duqv zoux horpc yiem Ziouv nyei nza'hmien, ceng meih taaih meih, bun ih muonz yie mbuo duqv zoux ziangx norm dorngx, mbenc hnyouv taux njang hnoi hmuangx yie mbuo aengx buangh doic yiem naaiv. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ok, nor se laengz zingh mienh muoz oc. Zanc naaiv se maaih 200 lengh mienh nyei naaiv. Mv guangc yie mbuo, yie mbuo yaac haiz mingh yaac haiz mv oix mingh nyei oc. Laengz zingh mv baac dieh muonz maanc buangh doic, mienh muoz, dieh muonz maanc buangh doic. Ih muonz nor se tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mienh muoz yietc zungv oc, orqc, mienh lunx mienh gox fai mienh mbu'ndongx mienh baac fu'jueiv baac yietc zungv nyei naaiv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv nor, bye bye oc. Lamz gan Yesu mingh oc. Amen. Amen.